Ar ôl dathlu'r dwbl tymor diwetha, mae Caerdydd yn gobeithio mynd un yn well tymor yma. Wythnos diwetha, o'n nhw'n coroni'r bencampwriaeth gyda buddugoliaeth swmpus arall. Y goliau'n llifo yn erbyn Wrexham yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Ac yna dathlu'r dechrau ar ôl codi'r cwpan, ond sawl cwpan fyddan nhw'n codi. Maen nhw mewn 2 Rownd Derfynol hefyd, yn dechrau heddi Rownd Derfynol Tlws Adran ac yn ceisio stopio nhw. Abertawe o bawb, yr hen elynion, tîm sydd wedi stopio nhw yn y Rownd Derfynol yma 2 blynedd yn ôl. Yr elyrch, yr unig tîm i ennill yn erbyn Caerdydd yn y gyngrau'r tymor yma. Maen nhw wedi colli'n drwm yn ei herbyn nhw hefyd, na rybydd i Abertawe. Dyma'r tlws hyfryd fydd yn cael ei godi. Dyna un peth sydd yn bendant pnawn yma. Mae dan ni Rownd Derfynol, mae dan ni gwpan, mae dan ni hen elynion yn cwrdd ym Mhen y Bont. Caerdydd yn erbyn Abertawe. Croeso mawr ato ni, croeso i Gwenan Harris hefyd sy'n cadw cwmni fi. Pnawn da, Gwenan. Pnawn da. Caerdydd Abertawe, mae'n hen elyniaeth yn ddiddorol. Caerdydd wedi colli y Rownd Derfynol, mae 2 gwaith yn olynol. Yw hynny newid heddi? Fi'n credu fydd e. O ran edrych ar y ffordd maen nhw wedi chwarae, falle tîm Abertawe hefyd, mae Caerdydd yn sicr yw'r ffefrynnau, ond fel maen nhw wastad yn gweud, chi byth yn gwybod mewn gêm cwpan. O werth crybwyll hwnna, tîm Abertawe, cwpl o'i ser nhw, mwy na cwpl, mae tua 4 chwaraewr pwysig allan gan gynnwys ymwysodwyr pwysig. Faint o waniaeth bydd hwnna'n neud? Ie, oedd e wastad yn mynd i bod yn her mawr iddyn nhw heddiw, ta beth, o'n i colli, wel, Alicia Power, profio ti yn y cefn, ond Stacey John Davies, a nhw wedi Katie Hosford, mae hi wedi bod yn arbennig tymor yma, 15 gol yn y gyngrau, cael 23 gol, mae hi wedi bod yn rhan o wrth creu hefyd. Mae angen i Chloe Chivers cael gêm o'i fywyd fi'n credu heddiw i trio codi Abertawe achos maen nhw'n mynd i bod yn gwneud lot o amddiffyn yn fy marn i. Ie, ond yr unig dîm i ennill yn erbyn Caerdydd yn y gyngrau'r tymor yma, bydd hynny yn hob iddyn nhw sgwni. Dewch i ni glywed gan y 2 reolwr nesaf. A'r 2 wedi bod yn siarad â Sione Dafydd. Yeah, it was a great occasion last weekend. We'd rather it be this way. We've got a bit of a break between this and the next cup final, which we could probably do without, but yeah, we're excited for this. It's a trophy we haven't won. I think that's what we've spoken about all week. We've got to embrace that. We've got to enjoy it and make sure that today we put that right. I think it's probably one of the biggest games of the season. I love a South Wales derby, and that's being a Swans fan myself. So I think today's all about bringing that passion, bringing that Swansea City style of play to the game, and hopefully the players can bring that. So we can't wait. I want to ask you about the team that you've selected. No Katie Hosford in the starting 11. What's the thinking behind that? So, unfortunately, Katie's picked up an injury, ruled her out for today, which is gutting for her. But it's still a strong team. I still believe in this team, and I think this team will definitely go out there and give us a good performance and hopefully the trophy. I think last year we were in a position leading the league that we weren't used to. And, we made mistakes in the cup final and it cost us a trophy. But that's all part of our growth as a team. We're a young squad and the girls really took that on the chin. The ones who are still here are very determined to put that right. And then the girls who've come in the summer, some of them, this is their first taste of a cup final. So they're really excited. And listen, we're prepared, we're ready to go and we're excited for the game. Well, each time we played them, we've learned each time and we've come back stronger. Obviously, the cup semi-final we played here last time, it was down to us that we lost that game. We knew it. We didn't give them, anything in terms of a sniff. We, the ones, caused that issue. So the players have learned a lot since then. And especially the last time we played them away, we learned from that again. So every time we've played them, we've learned from it and we've come back stronger. And that's one sign of this team is that character. It keeps coming through every time. And today will be no different. But this time it's about getting over that line. They'll be up for this, but we're focused on ourselves. We're ready, we're prepared, we're fully fit, we're ready to go. And we know we've got 2 cup finals lined up. And we can't overlook this one because everyone keeps talking about the treble. But I don't think for us it's just about this game and we'll focus on what comes after. Ian, diolch, pob lwc. Ie, so siwrs chi clywed y sŵn, mae'r llwyfan wedi osod, bach yn reif yn yma fan hyn, fi'n swnio mor hen yn gweud reif. Y rheolwr Caerdydd yn sôn bod pawb yn sôn am y treble, mae hwnna'n naturiol, ond y Rownd Derfynol yma, nath sbwylio'r treble tymor diwetha. Hwnna'n pob bydden nhw rhoi pethau'n iawn? Ie, fi'n credu fel chwaraewr hefyd, os ti gyda rhyw fath o medal sydd ar goll, so mae'n hyfryd cyrraedd y rownd a cael rhyw fath o medal, ond ti moyn yr un arian yna, ti moyn ti moyn yr un gywir, a fydd y chwaraewyr sydd wedi bod fan hyn yn benderfynol o lwyddo ar y trydydd tro prawn 'ma.
Mae'n shift yn ddiddorol o ran y gyngrair, achos Caerdydd yn ennill tymor diwetha, degawd yn nhw ddim yn ennill Met oedd yn neud e, neu Abertawe. Abertawe, os nag yn nhw'n ennill, 2 dymor heb ennill dim byd. So, faint o broblem yw hwnna? Mae'n problem. Maen nhw yn amlwg wedi trio datrys hwnna, achos fi'n credu mae pawb arall wedi datblygu a tyfu. Maen nhw wedi rhoi buddsoddi lot fwy arian mewn, a maen nhw wedi dal nhw lan. So mae Abertawe wedi dod Alex Weeks mewn, sydd wedi cael ei penodi, edrych ar ôl ac yn cyfrifol am pêl-droed merched. Gwni gweld faint o argraff mae hi'n cael. Fi'n gwybod bod y chwaraewyr wedi bod yn sôn am cytundebau newydd nawr yn y wythnos diwetha, a fydden nhw'n gobeithio i dod â cwbl fwy o chwaraewyr mewn fi'n siŵr dros y haf. Gen i gyfaliadau, hanner amser, digwydd bod na'r gofed. Tafyd, just yn syml, so mae Caerdydd, maen nhw wedi ennill yn erbyn ei gilydd mewn un wythnos, pan nath Caerdydd ennill y gyngrair, yn gyfforddus o beth ar ei ddim, ond wedyn ni cwpl o ddyddiau wedyn ni, Abertawe yn ennill yn erbyn Caerdydd, falle bod Caerdydd yn dathlu, dwi'n yn gwybod, ond mae'n anodd gweld sut mae hon yn mynd, ond ti'n ffafrio Caerdydd? Fi'n teimlo, jyst o ran y profiad mae Abertawe gyda'r goll, fel wedi ti byth yn gwybod, a byswn ni yn personol yn eistedd yn weddol dyfyn os byswn ni'n Abertawe, neud yn anodd paid roi lle mewn tu nôl i chwaraewyr a blaenwyr gyflym Caerdydd, a jyst falle frustrato nhw mwyn unrhyw beth i cael rhyw fath o traed mewn i'r gêm, a wedyn pwy oer o fyna, os ti yn gallu rwystro nhw, gyda Chloe Chivers ar y cae, mae unrhyw beth yn bosib. Aros yn ddi, dyna'r neges, mae'n siŵr o ran Abertawe. Wrth i'r ddau dîm gamu i'r cae. Yr hen grysau cyfarwydd, yr enwau cyfarwydd ar eu cefnau nhw hefyd. A mae'r elyniaeth yma yn hen elyniaeth gyfarwydd hefyd. Caerdydd yn erbyn Abertawe, Rownd Derfynol dyn ni ar eich cyfer i chi. Ar ddiwedd y penwythnos, dewch chi'n ymuno a'n tîmau sylwebu. Felly yn Saesneg gyda llaw, Katie Sherwood gyda ni. Cyn chwaraewr rhyngwladol Cymru, mae gyda Ifan Gwilym yn Saesneg yn Gymraeg. Cath Morgan, un arall o gynser Merched Cymru, gyda Mike Davies. Diolch Dylan, Rownd Derfynol, bach croeso i stadiwm Gwydir SDM Swnllyd yma ym Mhen y Bont a Rownd Derfynol Tlws yr Adran Genero. Mae'r goeli fod yn gêm ddarbu tanllid arall rhwng Caerdydd ac Abertawe. Mae'r adargleision yn anelu am y trebl y geisios wedi codi'r bencampwriaeth ac yn Rownd Derfynol y Tlws heddiw a chwpan Cymru ar 2 y 5. Ond yw Caerdydd erioed wedi ennill y Tlws ac wedi colli'r 2 ffeinal diwetha yn olynol. Abertawe wedi ennill y Tlws ddwywaith yn 2016 a 21. A'r adargleision yw'r ffefrynnau clir heddiw, ond yr elyrch oedd y tîm diwetha i'w curo diwedd mis Mawrth. Cath Morgan sy'n cadw cwmni fi. Cath, sut ti'n gweld i mynd eri? Ie, fi'n credu tymod, mae unrhyw beth yn gallu digwydd mewn gêm cwpan, ond fi'n credu mae Caerdydd yn ffefrynnau fi'n credu. Mae Abertawe wedi cael ei taro gan anafiadau annisgwyl, ac yn anffodus mae hynny yn rhoi nhw o dan bwysau fi'n credu pan yma. Ac o ran y tîmau y prynhawn mae Caerdydd yn cadw yr 11 yn ath ennill yn erbyn Wrexham yn ei gêm diwetha. Siobhan Walsh fydd y capten ar y ca, Ffion Price ar ôl asgellwr yn brif greuwr gydag 11 asist a 49 o goliau rhwng y blaenwyr Oakley, Keogh a Coley sydd wedi ennill yr esgid air. O ran Abertawe, 4 newid y tîm at sicrhau pwynt yn erbyn Aberystwyth. Mae Sophie Hancock, Emily Thomas, Monile Gal a Steph Turner yn dod mewn, ond maen nhw heb chwaraewyr pwysig fel Alicia Pau, Katie Hosford a Stacey John Davis. Ie, ni'n edrych ar system Caerdydd fan hyn. Maen nhw wedi gobeithio chwarae 3-5-2. Mae hynny yn system ymysodol iawn, mae rai dweud, a maen nhw'n gobeithio gewn nhw falle'r cyfle i reoli cyflymder y tîm a creu gwrth ymysodiadau falle yn erbyn tîm Abertawe sydd o bosib. Mae unigolion yna falle yn bach yn ddibrofiad. Abertawe, maen nhw yn edrych i chwarae 4-2-3. Hynny yw, fi'n credu newn nhw eistedd yn dwfn y system a wedyn trio gwrth ymosod pan mae'r cyfleoedd yn dod, ond o bosib ni geiff Abertawe y bêl am falle cyfnod cyntaf ar hanner gyntaf. Emma Beinon yng nghanol yr hydl. Dipyn o sylw yn mynd i fod arni hi y prynhawn yma, dwi'n siŵr, wrth i Gaerdydd anelu am yr ail blws y tymor. A mae Chloe Chivers fi'n credu yn rhywun sydd yn mynd i gorfod cymryd cyfrifoldeb dros tîm Abertawe. Mae'n llawn brofiad, mae dydi lot o waith i wneud heddi a mae rhaid iddi sicrhau bod hi'n dda yn amddiffynol ac yn ymysodol hefyd. Felly digon o waith i'r ddau dîm pan yma.
Caerdydd sydd yn cychwyn y gêm yn chwarae o'r chwith i'r dde. Fydden nhw'n chwarae mewn i ddanydd y gwynt yn yr hanner cynta yma. Mae yna cyfle cynnar fyna a gol geidwad Caerdydd yn gyfarthithrodd i ar ei llinell Cerin Chamberlain. Ie, chwarae teg oedd hi ar ddi hun fyna, neu Chivers bron a bod, llathen fach fi'n credu, neu bydde hi di ennill y bel yn gyntaf. Mae angen i Caerdydd fod yn ofalus bod nhw ddim yn mentro i ware allan o'r cefn os pwysau yn dod. A mae'r pwysau yna yn dod, a mae Chamberlain yn gyfarthithro unwaith eto, ac ansicrwydd yn amddiffyn Caerdydd, rhywbeth i chi ddim fel arfer yn ei weld. Maen nhw yn y diwedd yn gweithio'r bel allan i'r chwith. A hwn yn rediad da yn tacl bwysig fanna gan Steph Turner i Abertawe. Ond mae Caerdydd yn dod o hyd i Price. Price i mor ddylanwadol i'r adar gleision. Power. Mewn i drad Watkins. A Cullen i Abertawe sy'n mynd nôl at y gol geidwad. Ond Price eto yn pigo'r bel i fyny rhwng y ddau chwaraewr o Abertawe ac yn ceisio ei lledydd i allan i'r chwith. Mae wedi gwneud yn arbennig o dda at Michaela Cook. Cook yn croesi beryglis a bu bron iddi fynd. Oedd hi ar drod yr amddiffynwr heibio i'r gol geidwad Chelsea Herbert. Ie, chwarae da fyna gan Michaela Cook, gormod o le ganddi ar mas ar yr ochr chwith fyna, croesiad a ddawel i fewn, ac oedd angen i Jess Williams bod ar flaenau droed i sicrhau bod y bel ddim yn benni lan yng nghefn y roed. Cic gornel gynta'r gêm yn gynnar fyd. Mae'n dod mewn ar y gwynt, ansicrwydd oedd na lawio fanna. Mae'n dyfarnwr Richard Wright yn gweud na. Wel, fydd ddiddorol i weld hwnna eto. Ie, be, ar y drychiad cyntaf, o'n i'n meddwl bod e wedi taro i law, mae rai dweud. Yma Gwennan Harris wedi ymuno â ni yma yn y pwynt sylwebu. Wel, o'n i'n cytuno gyda Cath ar y drychiad gyntaf. Ti wedi gweld gymaint o reina'n cael ei roi. Falle mae'r dyfarnwr yn teimlo... Falle mae'r dyfarnwr yn teimlo achos y pwysigrwydd y gêm o'r gynnar, ond... Bas nôl eto yn creu ansicrwydd yn yr amddiffyn a Chamberlain sy'n clirio dros yr ystlys. Rhywfaint o nerfusrwydd ymysg y ddau dîm ar gychwyn y gêm a dyma ergyd o bell o mae'n hedfan dros y bar. Ie, hynny yw, gwaith da gan Chloe Chivers fyna, na'r bel ddim dod i lawr ac yn anffodus oedd y bel wastad yn mynd i godi fyna dros y trawst. Ond o leia, mi neiff Abertawe teimlo bod bach o hyder gyda nhw, bod nhw ddim yn ymddiffyn am gyfnodau mor hir nawr, ond mae rhaid i Caerdydd sicrhau bod nhw'n clirio'r bel yma allan o'r linell amddiffynol. Yn cael ei symud yn beth gan Abertawe yn y lle cynta. Dyma cyfle arall i daro'r bel mewn tuag at y cwrt Cosby. Dyma Chivers. Chivers yn ergydio o bell. Nerth tu ôl yr ergyd. Oedd hi ar darged. Wel, mae hi wastad yn mynd i ergydio unrhyw le o fewn 30 claff os mae'n cael hanner. Mae'n jyst cael bylchiad o wagle. A beth ti'n disgwyl yna? Rhywbeth sydd wedi syni fi hyd hyn yw just... Abertawe yn chwarae yn y siap yn ei disgwyl, ond jyst pobl sydd gyda, personel sydd gyda nhw yn y safleoedd. So mae Pinder, Robin Pinder, pwy o'n i'n disgwyl i chwarae fel y rhif 9 y blaenwr, mae hi actually'n chwarae fel cefnwr chwith sydd ar y bel nawr yn cymryd y tafliad. Just, falle profiad hi lan yn erbyn Fion Price, maen nhw wedi mynd amdan. A bu oedd sôn wrth gwrs i bod nhw heb nifer o chwaraewyr dylanwadol ar gyfer y rownd derfynol yma gan gynnwys Alicia Pau a Katie Hosford. Felly mae yna adrefnu pwysig i'w gwneud gan yr hyfforddwr Chris Church. Ie, a be, mae hynny yn ergyd, mae rai dweud, mae'n anodd pan ych chi'n colli chwaraewyr pwysig a ddylanwadol fel y merched yna. Felly mae rai di Abertawe jyst ffeindio ffordd, ond gewn ni weld. Cyffyrddiad da fanna gan Chivers. Chivers yn edrych i ryddhau legal. Mae
mae gan Abertawe y gwynt yn y hanner yma, a ni wedi gweld hwnna'n barod gyda'r cwplau. Fi'n credu fydd hwnna o fydd mawr iddyn nhw. Just fel wedi si, fi'n credu bod yn bwysig nhw aros yn y gêm, cael dechreuad rili da, codi hyder. Mewn ni gweld yn amddiffynol, creu fel Jess Williams, mewn yn rili dyn ar Eliza Colley. Paid roi gwagle i chwaraewyr sydd mor dda, sy'n gallu troi fel welwn ni wythnos diwetha yn erbyn Wrexham, gormod o le gan achosi gymaint o niwed. Wel, Oakley yn ceisio gosod y bêl tu ôl am ddiffyn Abertawe Ellie Lake. Mae drwodd at Herbert. Herbert, bas y sgwar. Beryglus, tir beryglus i wneud basgwar. Ond pas hir fan hyn am y Chivers. O, mae yna gam sefyll yn erbyn Chivers. Oedd hi rhwng yr amddiffynwyr, oedd hi'n rediad bach deallus, ond wedi gwneud ychydig yn rhy gynnar. Ie, a tymo be, o leia mae hynny yn codi cwestiwn ar amddiffynwyr Caerdydd. Mae rai bod nhw'n ofalus oherwydd mae mor dylentog, mae medru taro bêl fel wedodd Gwen o unman. A tymod, os nag yw'r linell yn gywir, fi'n ffyddiog fe geith Chloe Chivers gol heddi. Hannah Power. Tice. Bast i fiwn. Digon o lef yn hyn i daro'r bêl mewn i ddannedd y gwynt. A'r gwybraig Eliza Colley sydd yno. Colley yn croesi'n dda. A'r peniad allan gan Jess Williams yn ildio ail gic gornel. Wel, mae wedi bod yn allweddol hyd hyn i Abertawe. 2 waith mae wedi rhoi yn ôl am cornel, yr un gyda yn agos iawn. Jyst o ran safle corff, falle angen cael nôl mewn yn gyflymach. So, recover yn gyntaf, wedyn ti'n gallu newid ongl y corff. Ond y ffaith bod hi'n nôl mewn Ellie Lake yn tynnu nôl. Seren Watkins fydd ar gic gornel yma. Hongian y bêl i fyny. Peniad pwysig. Cullen yn taro'r bêl yn erbyn yr ymosodwr a mae allan am gic gol. Ie, i fod yn deg, Abertawe wneud digon fyna i amddiffyn y gornel yna, ond tymod, mae rhaid bod nhw'n aros yn gyfyng mewn siap oherwydd mae Caerdydd yn ffeindio digon o wagle ar y cae pan yma, a mae rhaid dweud, mae'r elfennau yn heriol, tymod, mae'n wyntog iawn yma, a mae hynny'n mynd i helpu falle Caerdydd yn y hanner gyntaf yma. Mae'n oer hefyd os ni'n edrych ar y tŷ Cath Morgan. Mae angen fod wedi paratoi Gwenan. Ti'n sgio? Dydw i ddim yn oer. Mae rhaid dweud, bob tro dwi'n dod i ben y bont, dwi'n gwisgo'r cot fawr. Dim ond padeg o'r flwyddyn yw i. Cytuno, mae, cytuno. Bêl rownd yr ochr, mae yna gyfle fan hyn i dynnu'r bêl yn ôl! A legal ar ei tro dde. Oedd hwnna'n gyfle gwych i Abertawe i fynd ar y blaen. Fi'n synnu fanna bod Emily Thomas heb actually ergydio ei hunan fanna, ond oedd e'n bas ddeallus sgwar, ond mae rhaid i mwynhau legal, sicrhau bod i ddim yn pwyso am y nôl, oherwydd dyna pam ath y bêl dros y traws. Wel, y gwaith gwych gan Emily Thomas dangos y cyflymdra. Ie, cytuno gyda Cath o ran, falle syni bod hi heb mynd i hun, ond fi'n credu mae legal gyda lot i wneud fanna i helpu hi. Pas wych o ganol Caerdydd, Oakley, dyma'r cyfle. Oakley o gwmpas y gol geidwad. Mae wedi methu'r cyfle. Cyfle eiraidd i Rhian Oakley i roi Caerdydd ar y blaen. Ie, Steph Turner fanna yn cwmpo wrth trio wneud y daco, a oedd hi'n meddwl yn bydde Rhian Oakley wedi rwyddo'r bêl yna, ond oedd yr ongl, i fod yn deg i'r gol geidwad Chelsea Herbert, nath i trio lleihau'r ongl, ond oedd Rhian Oakley heb roi ei droi o gwmpas y bêl. Ie, os chi'n edrych ar hi'n mynd trwyddo eto, ail cyffyrddodd gath hi wrth i agosau at Herbert y gol geidwad, oedd e just bach rhy bell, a chi gallu gweld wedyn, mae'n really ymestyn i cael y cyffyrddiad nesaf mewn, sydd eto bach rhy dwfn ac yn cael ongl, ond bys ti dal yn disgwyl iddi gorffen o fyna. Oedd hi sgorio gol tebyg iawn i hwnna yn y stadiwm Dinas Caerdydd. Di Sul diwethaf yn erbyn Wrexham, ond ail cyffyrddiad hwnna os chi'n edrych arno fe eto. Hwnna oedd di lladd i mewn ffordd. Wel, ni'n agosau y 10 munud o chwarae. Caerdydd i Abertawe, ond am gyfle i Rhian Oakley. A hynny ar ôl i legal mynd yn agos i Abertawe. Felly mae'n gêm agored a 10 munud agored a chyfleoedd i'r ddau dîm. Williams dros y gic rydd.
Mae'n dal ar y gwynt, ond mae'n syth drwyddo at Cerin Chamberlain. Ie, fi'n credu oedd pawb yn disgwyl i'r bel yna, o bosib i fynd tua'r postyn pella, nath neb rediad i'r postyn agosaf yna, felly mae rhaid dweud bod hynny'n bach yn wastraff. Caerdydd eto cario'r bel lawr yr asgell dde a'r bas mewn tuag at Eliza Colley. Gwisgo'r sgidiau llachar, ond Williams sydd yno. Williams yn edrych i'r ryddhau Thomas, ond y bel yn dal ar y gwynt. Ie, o'n i jyst yn mynd i ddweud bod angen i Williams sicrhau bod hi ddim yn cadw ar y bel, tymod, hynny yn just un cyffyrddiad, dau cyffyrddiad wedyn, mae rhaid symud y bel oherwydd mae Eliza Colley wastad yn mynd i roi bach o bwysau arnoch chi. Braf gweld y prif weithredwr, Noel Mooney, yn ei gap. Eisiau mwy na cap yna fe, ddi yn y gwynt yma. Mae angen hat cath. Sa'n benthyg sori. Dechreuad da i Abertawe, gan ystyried y pwysau sydd arnyn nhw, a mae Cerin Chamberlain mewn dau feddwl ymyl y cwrt Cosby, oedd hi'n meddwl, oedd hi'n mynd i ddal y bel neu clirio dros yr yslys nath hi. Wel, fi'n credu, os bydde di wedi gadael y bel i bowns unwaith eto, fi'n credu bydde chwaraewrag Abertawe mewn arni, felly yn y bôn, penderfyniad cywir oedd ein i gicio. Ie, mae hi wedi achosi lot o problemau hyd hyn, Emily Thomas, cyflymder hi mewn tu nôl. A na peth, os ti'n chwarae gyda ôl y sgellwyr fel mae Caerdydd, ydy mae'n dod â, mae lot o cryfderau yn ymosodol, yn wedi yn erbyn siap fel sydd gyda Abertawe, so fydd lot o le i Michaela Cook a Ffion Price, ond yn amddiffynol wedyn mae'n gadael bwlch mawr mewn tu nôl. A mae fe'n mynd i tynnu ar draws wedyn amddiffynwyr canol Caerdydd, a sy'n credu bod nhw y gyflymach, so fewn y ras fel ni wedi gweld hyd hyn, mae Emily Thomas yn mynd i ennill yna pob tro. Wel, dyna'r beth maen nhw'n galw'r outball, ynddo fe, cath allan at Emily Thomas i Abertawe. Wel, mae'n neud synwyr, tymod, ble mae cyflymder, mae angen sicrhau bod y tîm yn chwarae i'r ochr yna. Mae pawb yn chwarae i'w gryfderau, ond mae angen bod ansawdd Thomas, tymod, yn helpu'r tîm i greu cyfleoedd. Tafliad i Gaerdydd, pen pella, mewn i drad Oakley, gafodd y cyfle eiraidd na munudau yn ôl. Mae'n mynd nôl at Power, mae eisiau chwaraewr ar yr ongl arni ddi. A Watkins sydd yno, a Watkins yn taro'r bel yn erbyn Legal, a mae Legal mewn, a mae yna ddau wrth i hochor i, a mae di ennill y bel yn ôl, reit o flan, ein dyfarnwr, Mr Richard Wright. Dim trosedd. Wel, gwers arall am symud y bel yn gyflymach. Tymod, mae rhaid sicrhau gallai Manila Gal wedi paso'r bel i Chloe Chivers fyna cyn hynny. Mae wedi trio cael ail gyffyrddiad am y tacl yn dod i fewn. Fi yn syni cofio, oedd y dacl o'r tu ôl. O, tacl wych, o'n i'n meddwl, gan Watkins a dangos yr awch i ennill yn ôl. Price yn croesi, ond mae'n cael gasglu yn ddiogel gan ein goldeidwad Abertawe Chelsea Herbert. Mae'n rhyddhau. Emily Thomas yn syth, a mae Thomas heibio'i gwrthwynebydd ac yn ennill gic rydd. Ie, fi'n credu y dacl yna bach yn hwyr fyna, dyfarnwr yn llygad ei le fyna i roi'r penderfyniad cywir. Nawr, beth sy'n bwysig i Abertawe yw bod nhw'n dechrau adeiladu cyfleoedd. A bod nhw'n sicrhau bod nhw'n cadw meddiant o'r bel. Mae cic rydd yn eitha ddwfn fan hyn. Mae rhaid i Abertawe ennill y bel gyntaf os nad yr ail bel. Mae nhw ar e, wedyn ni gyda mantais y gwynt, felly bydd dipyn o daith ar y bel. O, mae wedi gweud ni. Mae nhw'n chwarae nisio. Ie, gwastraff fe. Bel nawr wedi dod oddi ar Cio. Mae yna dynnu ar ei chrisi gan Pinder. Mae'n ffordd hwnna i ddim cael cadw melyn. Mae yna'n glir yn effeithio ar Mori Cio, ond mae jyst yn cam ddeall y hedi ar y bel. Ti'n gallu gweld bod hi'n trio rhoi corffi yn y ffordd i blocio'r rediad, ond ti angen bod ar llinell y bel hefyd. Bas ymlaen o cyffyrddiad hyfryd gan Oakley ryddhau Price, ond Price eto yr hediad ychydig yn rhy gynnar ac yn cael ei dal yn cam sefyll. Ond wrth i ni agosau y cwarter awr,
wedi hedfan heibio Gwenan. I siw bydd Abertawe yn falch gyda'i perfformiad nhw. Ie, o'n i jyst yn meddwl yna, fi hun, fydden nhw'n fwy na hapus fi'n credu, achos nhw sydd wedi cael y cyfleoedd gorau. Ydyn mae gyda nhw'r gwynt, so mae hwnna'n mantais mawr, ond gan ystyried y chwaraewyr sydd gyda nhw ar goll, y profiad maen nhw'n colli, a'r just threat yna yn ymosodol, fydden nhw'n bles iawn i wedi chosi gymaint o problemau, falle ddim bod ar y flaen hefyd. Pwysau ar Siobhan Walsh sy'n colli allan i Chivers, y bel yn uchel i'r awyr, y cyffyriad lawr gan Thomas sydd gan y cyflymdra, ond Chamberlain oedd hi ar ei llinell. Legal yn rhoi pwysau ar amddiffyn Caerdydd yn gweithio'n eithriadol o galed, ond Legal. Dyma Thomas unwaith eto, mae heibio'i gwrthwynebu'r cyfle i groesi Emily Thomas, ond falle bod hi wedi just cario'r bel ychydig yn rhy bell. Oedd angen mwyn unrhyw beth fan as fi'n onest. Mae'r pel yn redig i ffwrdd, mae defnyddio cyflymder fan hyn, ond ti'n gallu gweld mae'r pel yn redig i ffwrdd. Dim angen just trio fforsio fe wedyn. Ti o flaen yr amddiffynraig, so just trio sicrhau bod ti'n ail cydio yn y methiant, cadw'r bel, wedyn falle dod o'r cefn o'r mewn Eli Lake. Chivers yn colli allan yn lle cynta, mae di ennill y bel nôl, mae yna bwysau arni ddi. Mae yna bas yn sgwar, a mae di ennill cic rhydd, y drosedd gan Seren Watkins. Ie, i fod yn holl onest, fi'n cytuno gyda Seren Watkins, fi'n credu oedd yna bach yn hael gan y dyfarnwr, ond tymod, i ni'n gwybod yn iawn, mi neith Chloe Chivers ergydio o'r pellter yma. Mae'r gwynt gyda ddi ar ei chefn, a na gyd ni angen nawr yw'r cywirdeb. Wel, mae wedi cael tymor eitha tawel, dyma hi mynd amdani, ond yn i anel, hi ddim cystal yma'n y wiriad, a mae allan am gic gornel. Ie, fi'n credu nath i ddithro hwnna, mae rhaid i fi ddweud, tymod, mae angen jyst pwyllo. Oedd y cywirdeb na'r uchder ddim yna. Tyswn ni'n gweud, o ran y techneg mae hi wedi cymryd fyna, mae bach rhy bell allan falle am y saith, mae gyda hi lot o bwyr, o'n i'n disgwyl gweld hi'n rhoi traed i trwy yna bach fwy fel y knuckleball Ronaldo-esque style, achos y pellter mor bell, bod y gwynt gyda hi yn amlwg, ond mae'n anodd iawn i cael y cywirdeb o'r side foot o mor bell allan o'na. Wel, newydd cymryd cic rydd gyda'i trod dde, y bel yn dod mewn ar i drod chwyth hi ac yn achosi trafferthion i'r gôl geidwad. Amddiffynwyr Caerdydd ar rythr i glirio. A Walsh gath y peniad yn y lle cyntaf. Bas lawr o'r asgell, a mae Thomas yn rhedeg allan o le, sydd rhaid yn anffodus, oedd y syniad yn ei dda gan Eli Lake. Ie, mae rhaid iddi sylweddoli hynny ddo, Mike. Mae rhaid iddi sicrhau bod hi'n rhedeg allan o'r linell yna i beidio chosbi ei tîm. Abertawe nôl ar y bel, dyma Legal yn ergydio! Dyna chi gol! Mone Legal yn ei dal i'n berffeth ac yn codi'r bel dros ben Cerin Chamberlain. Cewch i ddim gwell gol mewn Rownd Derfynol. Abertawe sy'n dathlu gwych gan Legal, 19 munud i chwarae. Caerdydd ddim, Abertawe 1. Wel, mae rhaid rhoi clod iddi am y ffaith bod hi wedi taro'r bel yna ar y cychwyn cyntaf, cyffyrddiad cyntaf, oedd hi heb hyd yn oed, nath hi edrych i weld o bosib ble oedd y golwr, ond instinct oedd hynna, oedd hi jyst eisiau falle cyfeirio'r bel, oedd y gwynt tu ôl iddi, ac yn sicr fi'n credu bod y gwynt wedi helpu'r bel yna, ond mae rhaid rhoi clod iddi. Fi'n galw hwnna nawr, gol y mis. Mae hwnna'n techneg anodd iawn. Mae wedi gwneud fe edrych yn hawdd, ond i cymryd hwnna fel bod e'n dod heibio chi. Mae ddim fel bod e'n dod at chi, ble mae'n hawdd ti'n gallu mesur y hedi ar y bel. Mae rhaid ti really gwybod a blanio'r traed arall, so coes chwythu ar y tro yma. A wedyn mae rhaid ti cael y cyffyrddiad mwy o berffaith fel nath i cael hwnna dros Chamberlain yn y gôl. Gyda'r cywirdeb ond y pŵer, oedd hwnna yn gôl sy'n heiddiannol yn cael ei sgorio mewn gym Rownd Derfynol Cwpan. Anhygol.
Price sy'n cysgodi'r bil allan am gic gol. Wel, na i ddweud nawr, Mike, achos mae Neil a Gal wedi bod gyda fi am 3 mlynedd. Na, fi jyst yn dweud. O'n i'n gweithio ar hynny yn tîm prifysgol, a nawr, wrth gwrs, ar y camera, mae wedi dros. Felly mae Cath Morgan yn cymryd y clod i gyd am y gol. Fi cytuno gyda Gwennan Harris. Fi credu man y man yn ei gau cystadleuaeth gol y mis ar gyfer mis Ebrill yn barod. Fi'n edrych ymlaen i gweld Cath yn trio ail creu hwn i ddangos ni sut nath hi dysgu. Hawdd. Ie? Hawdd. Just couple of mannequins yn gyd, ti angen. Ond oedd hi ergyd wych. Bydde pawb yn browd iawn o sgorio gol tebyg i na. Llongyfechiadau Mone legal. O, bys ni ddim yn stopio siarad am hynna. Os bys ni wedi sgorio gol fel yna. Ddim lot. Na, mae'n ferch, a mae'n rhaid dweud, mae'n ferch tawel, tymod, fi ymhongar, mae'n gweithio'n galed, tymod, dim ffers, felly, ie, mae'n prynawn i'w ddathlu iddi hi hyd yn hyn. Wel, mae'n 20 munud wedi chwarae, mae Abertawe ar y blaen, ar ôl i ni siarad gymaint y bit i'r chwaraewyr oedd yn absennol y prynhawn yma. Mone legal sydd wedi roi'r elyrch ar y blaen. Cofiwch, Caerdydd byth wedi ennill y gystadleuaeth hon. Maen nhw'n mynd am y treble anhygoel. Eisoes wedi codi'r bencampwriaeth, ond nawr mae'n y bwysau arnyn nhw. A sa'n gwybod ferched, welwch chi dathliad yr hyfforddwr Christchurch wrth iddo fe garlamu lawr yr ystlys pan sgoriwyd y gol na ala Jose Mourinho. Na, o'n i'n chwilio am y replay eto fan hynna, byddai'n gol mor dda. Ond sa'n beio Christchurch i fod yn dig. Y bas mewn at legal yn llawn hyder nawr wedi sgorio'r gol wych na. Maen nhw'n symud y bel at Hancocks at Chivers yn ergydio. Wel, symudiad hyfryd gan Abertawe. Oedd amser fanna felly i gymryd cyffyrddiad. Ie, cytuno, Mike, fi'n credu bod i wedi rithio hwnna Chivers, ac oedd fwy o amser nag oedd hi'n meddwl, gallu wedi falle symud y bel ymhellach o flaen y gol. Na, dim yn aml mae Caerdydd wedi bod ar ei hôl i tymor yma, beth fydd yr ymateb. Nhw dal yn ceisio chwarae'r bel, y fyny allan o'r cefn, bas ymlaen gan Abertawe, eto yn rhoi pwysau ar amddiffyn yr adar gleision. Maen nhw'n adennill y meddiant. Yn dros dro yn unig. Caerdydd yn ei symud i'n bert. Sgiliau hyfryd gan Watkins. Mae Price ar gael. Oakley'n sgwar at Beinon at y prif sgoriwr coli. Hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. Abertawe ar y blaen o gol i ddim. Gol wych gan Mone legal yn gwahanu'r tîmoedd, ond dyma'r bas ymlaen a cyfle gwych fan hyn i Oakley am yr eildro. Mae'n methu'r target. Wel, Rhian Oakley. Mae'n ampil campus gan Emma Beinon, jyst wedi pwyso'n berffaith, a fi'n credu bod, fel o'n i'n meddwl, ath i gyda tu fewn y traed fan hyn i fi, jyst defnyddio'r lasses i codi, ond mae'n digon o amser. Mae'n rili anodd fel mae'r bel yn dod o draws i gallu mynd gyda'r tu fewn y troed, achos o cyfeiriad mae'r bel yn dod o. A fi ddim dechrau mynd mewn pen hi nawr, Oakley fi'n credu, methu 2 cyfle, fel wedys i, 2 cyfle eiraidd. Fi di moyn sicrhau bod hi'n cael yr un nesaf, ond falle pwysau ymlaen, ond mae jyst yn mynd i snatcho arnyn nhw. A nos yfori fydd holl uchafbwyntio'r penwythnos am hanner awr wedi 9 ac yn cael ei ail ddarlledu nos Fawrth am hanner wedi 6 y cyfan ar S4C. Brislan Hancocks. Mone legal allan ar y chwith, hi sy'n derbyn. Edrych i fyny, chwilio am y bas nesa'n symud y bel at Cullen. A Jess Williams allan at Ellie Lake. Hyder yn dechrau llifo trwy dîm Christchurch wedi'r gol yna. Emily Thomas. Tu fewn at Chivers. Mae hwn yn symudiad hyfryd a croesiad mewn i'r canol. Yn creu ansicrwydd unwaith eto. Mae allan am gic gornel, ond am symudiad hyfryd gan yr elyrch. Maen nhw'n achosi gymaint o problemau. Chwarae teg, am rwy'n ddim yn ofni ymosod gyda niferoedd. Ni gweld Chloe Chivers jyst yn dod bach yn dyfnach fan'na i gael ar y bel, a wedyn pas hyfryd. Cyffyrddiad gyntaf gyda'i troed chwith
I ryddhau Eli Lake wedyn sydd wedi parhau gyda'r symudiad nath i ddechrau. Chivers eto ar ei trod chwyth i grimanu hon mewn at y postyn agosa. Allan am gic gornel eto. Ie, fi'n credu bydde Chivers yn siomedig fyna. Dwi heb cael falle ergyd glân ar y gornel. Nawr mae'n trio fe gyda'r droed dde yn lle. Newid yr arwydd, newid y drod. Wel, mae yn dalent unigryw yn dwi. Mae rai dweud, un o chwaraewyr mwyaf talentog yr uwch gyngrau'r Chloe Chivers. Ie, fi'n credu mae'r gwynt jyst i cymryd hynna tipyn bach, ond yn y ffaith bod ni'n gallu cymryd y Corneli gyda'r ddwy troi, jyst yn gweud y cyfan, ni wedi ddim ffeindio un chwaraewraig arall yn y gyngrau, neu lot o cyngreiriau, hyn o'r proffesiynol sydd gyda'r talent yna. I fi, just licen ni jyst gweld hi'n rili ymroi hun i raglen ymarfer, raglen ffitrwydd, achos mae gymaint o talent gyda hi. Ond weithio ni ddim yn cael y cysondeb yna'r gorau allan ni pob tro. Ond yw yn gret i gweld gwen ar ei gwyneb iddo. Oherwydd mae'n amlwg wedi cael tymor anodd, ddim cystal â beth i ni wedi gweld oddi wrthi. Wel, mae di dioddef yn dau anaf wael o ran ACLs o fewn 3 mlynedd, felly mae hynny yn feddyliol yn effeithio arnych chi fel unigolyn. Ac wrth gwrs, gyda pob parch dyw falle y cefnogwr o ran ffisio ac yn y blaen, dyw e ddim fel sydd angen falle ar y clybiau yma. Wel, yna dacl hyfryd fyna gan Lake, ond y bel gan Caerdydd yma Oakley, a'r bel yn tasgu oddi ar Robin Pinder. Ie, o'n i'n meddwl bod yna'n gic gornel. Wel, mae di roi... Wel, o'n i'n meddwl bod hi'n gic gornel. Cytuno. Ie, dyfarnwr falle wedi gwneud camgymeriad fyna fi'n credu. Dyma Eli Lake ond paslac y tro hwn yn cael ei chasglu gan Seren Watkins. Mae'n mynd yr holl ffordd nôl at Chamberlain. A dyw ddim y gic gorau yn cyflwyno'r bel at Legal. Legal, nath i feddwl am ergydio, newid i meddwl ar cyfle'n diflannu. Tacl bwysig yng nghanol cawn, y bel yn torri'n garedig i Gaerdydd. Mallan gan Oakley. Oakley yn croesi at y postyn pella. Yn oedd Molly Keogh. Keogh sy'n casglu. Michaela Cook wedi gwneud y rhediad. Angen i Emily Thomas mynd gyda hi, a mae wedi gwneud hi. Tacl dda gan Emily Thomas yn dilyn y rhediad gan Cook. Cystyliaeth corfforol rhwng Michaela Cook ac Emily Thomas. Cook yn ceisio troi. Ffion Price sydd ar draws fyna. Un yn wir. Ond tafliad fydd hi. Wel, gath Cook y ser yn y gêm wythnos diwetha, gath hi gymaint o le, ond mae bendant ddim yn cael yr un ryddid wythnos yma gyda Emily Thomas a Eli Lake lawr yr asgell yna yn achosi problemau, ddim yn rhoi'r gwagledd i. Gwrtho taflu'r bel mewn i'r cwrt Cosby a Jess Williams sy'n clirio. Bas ymlaen yn rhoi pwysau ar Power, ond Power cadw i ffen yn dda. Ie, mae rhaid i'r bel yna fod i draed Chloe Chivers. Dyw bel yn yr awyr a tu ôl i linell Amddiffynol Caerdydd ddim yn siwt o Chloe Chivers o gwbl. Thomas, blaen trod pwysig iawn mewn gyda'r dacl i rwystro Caerdydd, ond yna ildio meddiant. Yn denu pwysau'r elyrch, a dyma Oakley, digon o grysau glas yn y canol. Mewn â hi, tuag at y prif sgoriwr, Eliza Colley, ond yn troi i hergyd trod dde heibio'r postyn, a cyfle arall yn diflannu. Dyn ni heb gweld lot o Colley hyd hyn. Cyn belled, mae Jess Williams, Steph Turner di cadw i'n weddol ddaw, ond ni jyst gweld y symudiad ar draws Jess Williams fan hyn. Tro gyntaf mae wedi cael jyst bach o le. Ond mae'r pel yn dod mewn bach rhy gyflym iddi, oedd hi methu shotio traed i allan. Just o ran Abertawe fyna, maen nhw'n ennill y bel gyntaf yn Amddiffynol, a wedyn maen nhw'n roi'r meddiant i Gaerdydd yn rhy hawdd. Felly mae rhaid i Abertawe sicrhau bod nhw'n edrych ar ôl y bel, achos ar hyn y bryd, maen nhw ond yn ennill y bas gyntaf, a wedyn maen nhw'n roi'r meddiant syth yn ôl i Gaerdydd, heb angen i fod yn hollol onest.
Ac os aed hanner awr y chwarae braf, gweld cymaint wedi dod ynghyd ar gyfer Rownd Derfynol Tlws yr Adran Gynero y prynhawn yma. Cannoedd wedi dod ynghyd yn stadiwm Gwydyr SDM. Ie, o'n i'n siarad gyda cwpl o chwaraewyr cyn y gêm. Hosford a pobl sydd yn anffodus methu cymryd rhan. A ti'n beth, oedd chwaraewyr ifanc gyda crysau Abertawe arno, jyst mor awyddus i siarad gyda modelau rôl nhw. Ond mae'n anhyfryd i gweld, mae'r gêm nawr yn wyladwy, mae cyfle i'r cenedlaeth nesaf i gallu gweld chwaraewyr o bob gyngrair mewn Cymru nawr. Oedd hwnna ddim yn bosib flynyddoedd yn ôl, ond mae'n hyfryd i weld y datblygiad yna. Mae'n braf i weld nhw yn gwisgo'r crysau i tîmoedd ac y tîm cenedlaethol sydd wedi cael dechreuad mor arbennig yn y gystadleuaeth Ewropeaidd yn ennill yn erbyn Croatia ac yn erbyn Kosovo. Mae wedi bod yn wythnos dda i bêl-drod rhyngwladol y menwod. Wythnos llwyddiannus mae rhaid dweud, gêm anodd nawr. Silgwyn yn erbyn yr Wcrain lawr ym Mharc Ysgalet. Fi'n credu dyna fydd y brawf i Gymru. Dyma Oakley i Gaerdydd, uchel i'r awyr, pwysau gan Tinder. Rhian Oakley ddim yn cael pethau ffordd i hunan, wedi methu 2 gyfle gwych i roi Caerdydd ar y blaen. Ac yna, y gôl wych na gan Mone Legal yn gwahanu'r tîmoedd. Chydig dros hanner awr wedi chwarae, ond dyma Oakley. Oakley yn y bas yn syth at Cullen, sy'n roedd i syth yn ôl at Tawe. Ond Abertawe yn ymosod lawr ar asgell chwith. Chivers ar ei hôl i. Tackle bwysig arni hi. Holly Smith yn gorfod wneud y dacl yna, neu bydde Chloe Chivers fi'n credu yn rydd i redeg tuag at y gol. Robin Tinder wedi ennill Tlws yr Adran ddwywaith gyda Met Caerdydd i fydd ar tafliad. Legal yn gwneud y symudiad iddi hi. Tinder gyda Legal y tu ôl iddi. Price ar dacl a Price sy'n clirio. Colli, cadw'r bêl mewn. Caerdydd yn symud y bêl ymlaen, ond Jess Williams sy'n tacluso. Ellie Lake sydd wedi cael dechreuad da i'r gêm yn ceisio hollti'r amddiffyn fan hyn. Mae Emily Thomas ar ei hôl i. Ond yn methu chyrraedd hi. Ellie Lake fyna, oedd siw gymryd o le gyda'i, sy'n angen paso mor gynnar o hynny. Mae angen teithio gyda'r bêl mwyn ddenu chwaraewyr Caerdydd i allan o'i siop, felly mae'n bach yn mor straffus. Braf nodi bod dros 1,000 o bobl wedi dod ynghyd ar gyfer y Rownd Derfynol heddiw. Cio. Mae'n troi mewn i drwbl fanna. Chivers. Ddysau'r bas na mewn i... mae'n mewn i drad yn diwedd Emily Thomas, ond rhaid yn wastraffus fan y gath i'r bêl, mae eisiau i redeg at yr amddiffynwr. Cytuno'n llwyr. Mae'r chwaraewyr gyda gymaint fwy o amser na maen nhw'n meddwl, ni'n gweud yn gyson yn y gyngor yma. Mae fwy o amser gyda nhw, maen nhw jyst angen bach fwy o pwyll. Ar un peth i Chivers fyna, rhywun bys ti'n disgwyl, jyst cymysgu lan, mae gymaint o peli di mynd mewn i Thomas mewn tu nôl. Mae'n digon hapus i dderbyn i'w draed hi, a redeg at yr amddiffynwyr neu Michaela Cook tro yna. Smith yn pwyllo, ond yn syth fanna at Steph Turner sy'n clirio lawr ca. Smith sydd ar draws. Cook. Mae'n neud y peniad gorau gan Cook. Beinon yn y welliant, a lawr yr asgell a hi, a dyma Oakley yn erbyn Jess Williams yn sefyll i ffyr. Mae'n y gwestiwn fan hyn, ydy hi'n gic gornel? Fi'n credu bod hi. O'n i ddim yn meddwl bod e'n reiddiol, o'n i'n meddwl bod Jess Williams sy'n un dda iawn, mae wedi cael hanner arbennig chwarae teg. Gath i corffi yn y ffordd fan hyn, gyda coes y gyntaf a draws holl bêl.
Cic gornel wedi dyfarnu I Gaerdydd. Fion Price ar arwydd. Yn croesi ddim mewn yn beryglus. O, peniad mor bwysig fanna gan Jess Williams. Beinon. Oedd hwnna yn peniad bwysig dros ben gan Williams. Oedd e right uwch ben Herbert yn y gol, jyst y pwysau sydd arno. O, nath I really jyst amsugno'r pwysau yna, peniad gryf o dan bwysau. Wel, yn sicr yn arwain drwy esiampl mae Jess Williams yn y cefn I amddiffyn Abertawe. Cullen ar cyffyrddiad, mewn at Wyn. Wel, 10 munud tan yr hanner ferched a Abertawe ar y blaen o gol I ddim rhywbeth oedd ddim un ohono ni falle wedi rhagweld. Na, ond mae rhaid sôn am safon y gol. Mae'n eilegal yn sgorio gol godidog, mae rhaid dweud. Cael a chal yw I fod yn dig. Mae Jess Williams wedi syrenu yn amddiffynol I Abertawe. Mae Caerdydd wedi cael digon o gyfleoedd, ond dwi heb wneud y gorau o'r cyfleoedd yna. Fi'n really hapus gyda'r ffordd mae Abertawe wedi dod allan. Maen nhw wedi bod ar y troedfra. Maen nhw'n ennill y beli gyntaf ar ail beli. Maen nhw'n gorfforol. Maen nhw'n cael mewn gwynebau Caerdydd. Yna beth sydd angen pan chi chwarae yn erbyn tîm sydd falle wedi cael y mantais o flaen chi tymor yma. Just neud yn anodd. Bod mewn gwynebau cael mewn pen nhw. A maen nhw'n sicr wedi. Williams yn codi'r bêl na ymlaen, ond mae'n wastraff llwyr gan yr amddiffynwr canol. Mae'n ymddiheirio am y bas. Ond allai ddim fforddio gwastraffu cyfleoedd fan hyn gyda'r gwynt cryf. Yma Caerdydd yn ceisio chwarae hunan allan o'r amddiffyn unwaith to. Y bêl yn cyrraedd Price. Watkins I wastod ar gael. Mlaen at Colli. Colli yn edrych i'r ryddhau Ryan Oakley. Ond y bêl yn rhedeg allan am dafliad. Syniad yn dda. Ond maen nhw'n chwarae gyda tân yn y cefna. Ydyn, maen nhw. Byswn i'n gweud falle fwy tuag at yr ochr dde o'r amddiffyn. Ellie Lake, Jess Williams o partneriaeth dda fanna. Byswn ni yn personol, os ni'n Caerdydd, falle yn chwarae tuag at yr ochr chwith yn amddiffynol, a fi ddim yn bod yn gas yn gweud yna, jyst yn tactegol. Mae Steph Turner, Robin Pinder falle ddim gyda'r cyflymder sydd gan y ddwy arall. A ni wedi gweld cwbl o weithiau yn barod, mae Oakley wedi cael bydd mewn tu nôl, so mae jyst angen y pas rhwng yr amddiffynwr canol chwith sef Turner a wedyn y cefnor chwith y Pinder. Bydd yn ddiddorol I weld beth fydd tacteg Abertawe yn yr ail hanner. Ydyn ni'n mynd I ddilyn tacteg Caerdydd o ceisio chwarae'r bêl allan o'r cefn, neu cicio'r bêl mor bell ag allan nhw, achos maen nhw'n mynd I denu cyflymdra pobl fel Cio a Ryan Oakley. Fi'n gwybod pwy sy'n mynd I bod yn cymryd cic gol I Abertawe, Chloe Chivers. Oherwydd, tmod, hi yw'r unig un sydd yn gallu bwrw'r bêl mor bell. Lec o dan bwysau Cio sydd yno. Brisland Hancock sy'n clirio I Abertawe. Ac Emily Thomas nôl eto yn amddiffynol I gynorthwyo. Hwna'n bas dda I fyny at Cullen. Cullen yn dal y bêl I fyny. Ac yna Ellie Lake. Ond y ddau dîm yn eog o golli meddiant yn lywyr rhy rwydd. Ond y troad fanna a Molly Cio yn cael ei llorio gan Cullen. Oedd hi'n hwyr iawn fan hyn. Mae hi hefyd yn ffodus I ddim cael cadw melyn fan nath I gadael marc, oedd hi'n gwybod yn union beth oedd hi'n neud yn rhoi troi di mewn. A na beth o'n i'n gweud, maen nhw wedi cael mewn gwynebau Caerdydd, maen nhw'n neud yn anodd, maen nhw wedi just really frustratio nhw. Ansel Pelly, Price wastad yn dda, yn uchel yn rhoi pwysau ar y gol. Geidwad sy'n aros ar ei llinell. Abertawe yn y diwedd yn clirio. Ond Caerdydd yn gwybod yn union beth o'n nhw'n gwneud fanna I roi pwysau ar gol geidwad Abertawe, Chelsea Herbert. Dehangfa fanna fi'n credu Abertawe. Mae rhaid I Chelsea Herbert dod I ôl y bêl yna. A dyma Herbert yn dod a mae'r penderfyniad yn un cywir gan y gol geidwad y tro hwn. Fi'n mynd I amddiffyn fan hyn. Fi yn cytuno, fi'n credu mae angen dod, ond fi hefyd yn teimlo bod y gwynt wedi dal hwnna lan tipyn bach. A na falle pam, ti'n gallu gweld just fel o fan hyn, o ble o'n i'n gweld anyway, ar y tro gyntaf, oedd yn edrych o ddim yn bell tu nôl. A wedyn, a ti'n gallu gweld Jess Williams wedyn, jyst yn cymryd y cyfrifoldeb fwy'n yn y beth.
ydy e'n mynd i, ydy e ddim, wel, fi ddim yn mynd i cymryd y risg a fi'n mynd i wneud swydd fi fy hun yn lle. Wel, mae'n 5 munud i fynd tan yr hanner ferched, a dwi'n gweld hwn yn 5 munud allweddol o ran tynged y gêm. Os ydy Abertawe yn parhau ar y blaen ar yr hanner, mae'n rhoi rhywbeth iddyn nhw ddal ymlaen iddo fe yn yr ail hanner. Ie, fi'n credu bod e'n mynd i fod yn ail hanner, twod, falle gêm o 2 hanner, achos mi neiff Caerdydd elwa o hefyd chwarae gyda'r gwynt tu ôl i nhw. Felly fi'n credu neiff Abertawe o bosib gwelem lot fwy anodd yn yr ail hanner. Dyna pam mae e mor bwysig bod nhw'n trio cael ail gol cyn i'r hanner yma i orffen. Grislan Hancock eto yn darllen lle oedd y bas yn mynd, yn troi, yn gelfydd, ac dyna Chivers. Wel, oedd y syniad yn un hyfryd gan Chivers yn oedd e, oedd le gael ddim cweit ar yr un donfedd. Na, mae rhaid i le gael darllen y sefyllfa yna lot yn well, fi'n credu. Price yn ei lled iddi at Colli. Colli yn edrych eto i holli'r amddiffyn i Cio. Ond Jess Williams unwaith eto. Mae fel Craig yr oesoedd yn y cefn fyna, Jess Williams yn hanner gynta yma. Ydy, mae wedi bod yn gampus, a hefyd Sophie Brisbane Hancocks, mae hi wedi bod yn wych, jyst yn darllen y chwarae mewn fan. Mae Rachel Cullen wedi gwneud gwaith dda, ond weithio mae hi'n cael ei tynnu ar draws. Bach gormod, a mae'n gadael wedyn. A Brisbane Hancocks gyda lot o waith i wneud, achos mae gaps mawr, a mae wedi llwyddo i wneud yna'n dda iawn. Y bas o ganol ca yn darganfod Colli a Cook yn cystadlu, a mae Ellie Lake ar lawr. Wel, Eliza Colli a llorio Ellie Lake fanna. Ni'n gwybod bod Ellie Lake yn cymeriad tanllyd. Ni wedi gweld hi'n cael ei danfon o'r gau o'r blaen. Ond i fod yn deg, nath hi ddim dalu yn y gwyneb fanna. So, oedd hi'n mynd mewn i fi, oedd hi jyst i dilyn trwyddo gyda'r braichi bendant. Oedd neb yn dal yn ôl. Na, ond na beth ni moyn gweld. Yeah. Williams eto yn hir dros ben, Walsh yn crafu ar dalcen Siobhan Walsh ac o ganlyniad cic gornel arall ar ddiwedd hanner. Bydd yn plesio cefnogwyr ac y fforddwr Abertawe, mae'n siŵr. Nawr beth gewn ni tro hyn gan Chloe Chivers. Troed dde. Wel, mi'n siŵr bod hi wedi mynd am gol y tro diwetha. Mae Jess Williams ar y postyn pella. Steph Turner ar y postyn agosa. Wel, ni'n gallu gweld beth mae'n ceisio gwneud, ond mae'n mor uchelgeisiol i gwneud hynny mwy nag unwaith. Yn torri ar draws y bêl i geisio grymanu'r bêl mewn ar y gwynt. Ie, ond dysgu gwers i fi. Cymon, ti'n digon dda, ti'n digon profiadol. Dyma Caerdydd unwaith eto yn treol chwarae'r bêl allan, a mae'n mynd am gic gornel. Mae yna protestio gan Abertawe, ond Richard Wright yn y fan ar lle. O'n i'n meddwl bod hi'n gic gol, mae'n rhaid fi. O fi, cytuno fe, o'n i'n meddwl. Mae dyfarnwr yma wedi cael cwpl o benderfyniadau ananghywir hyn yma. Falle taw y gwynt sy'n effeithio arno fe. So fi'n cael ystadegau'n anghywir achos mae'n gyfrifydd. O, reit, iawn. Wel, dyma Chloe Chivers, reit ar ddiwedd y hanner. Nawr te, cyfle i grimanu hon mewn ar y drod dde. O, mae taro'r postyn! O, mae dal yn rhydd yn y cwrt cosbi. Wel, Chloe Chivers wedi cael cyfle, 2 gyfle o'r ochr arall. Nawr, mae'n crimanu'r bêl mewn ar ei drod dde ac mor anffodus ddim i roi Abertawe 2 ar y blaen. Ie, a dyna pa mor galentog yw i, tymod. Mae'n ffyddiog yn gallu hi hunain i medru cymryd gornel fel na, mae rai dweud, tymod. Oedd hi mor anlwcus fanna bod y bêl heb dyr allan i Grys Gwyn. Munud ola'r 3 chwarter. Smith o bellter. A mae Chelsea Herbert yn y diwedd yn casglu. Abertawe ar y blaen o gol i ddim. Y gol wych na gan Mone Legal yn gwahanu'r tîmoedd a'r brynhawn pan oedd pawb yn gwneud Caerdydd yn ffefrynnau clir yn enwedig wedi gweld absenoldebau chwaraewyr fel Alicia Pau a Katie Hosford. Ond Abertawe
sydd wedi gael y gol allweddol. A dyma nhw'n dod unwaith eto, y bas lawr y sianel. Cerin Chamberlain yn clirio dros yr Ystlys yn rhythro nôl i'w llinell. T'mod, i fi fanna, mae rhaid i Maneil a gael meddwl ar hyder i gyrraedd yna. Mae e fel petai, ni ddim cweit yn siŵr os wy'n mynd i gyrraedd neu beidio. Byswn ni yn rhoi llong pen fanna i ddweud, mae angen iddi parhau wybio. T'mod, mae'n arafu lawr. Munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3 chwarter awr. Mae'r bêl gan Ryan Oakley gyda coli ar y postyn pella. Cio mewn yno hefyd. Dyma Seren Watkins yn cael ei chai lawr gan Brisland. Hancock's gwych gan ddi hi. Watkins eto i Caerdydd. Un cyfle ola reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Eiliadau allweddol fan hyn. Os ydi Abertawe yn sefyll i tir, y man nhw'n clirio lawr can, a mae Chivers yn cael lawr y gol. Geidwan sy'n mewn trwbl. Dyma Chivers. Mae hwn yn gyfle i ychwanegu'r ail. Mae'n mynd â pwer ond dros y bar. Wel, camgymeriad erchyll gan Cerin Chamberlain yn y gol. Rhwystredigaeth i'r hyfforddwr. A na be gewch chi, t'mod, os ydych chi'n mynd i wneud camgymeriad fel yna, wedyn mae rhaid i bod yn ffyddio bod Chivers ddim yn mynd i rwyddo'r bêl yna. Oedd pwer a chyfeiriad i bod yn deg. Oedd e just, t'mod, milimetrau o dros y traws fan'na. Wel, chwiban ôl ar hanner, a hanner cyffroes mae wedi bod yma ym Mhenabont hefyd. Abertawe sydd ar y blaen, gol gampus gan Mone Legal. Yn troi ar ei trod dde, yn gosod y bêl dros ben Cerin Chamberlain. Mae Chivers wedi taro'r bar yn ogystal, hefyd wedi cael cyfle da i roi Abertawe 2 ar y blaen. Ond ar yr hanner, mantais i'r elyrch. Caerdydd dim, Abertawe 1. Am gêm, am hanner cynta. Gêm a hanner yn yr hanner cynta na. Dim llawer di gweld hyn yn dod Abertawe ar y blaen. Mae Caerdydd yn mynd am y treble, 2 Rownd Derfynol. Dyma un ohonyn nhw. Dwi'n mynd yn gret ar hyn o bryd, ond mae'n ein arall. Dechrau mis Mai. Yng Nghasnewydd, Caerdydd yn cwrdd ar Wrexham yn Rownd Derfynol Cwpan Cymru, Bute Energy. Felly Abertawe ar y blaen, dechrau ni gael ychydig o ymateb draw ni, Sioned Dafydd. Diolch Del, fi mewn cwmni da iawn fan hyn. Stacey John Davies, it's so lovely to see you. First of all, what a first half that was from the Swans. Oh, it's been an absolute cracker. The girls have really turned up today. This is an outstanding game of football, to be honest. Talk to me about Monet's goal. It was quite the goal, wasn't it? Yeah, screamer. I'm not being funny, but Monet does actually only score screamers all season by the seams of it. Like, she's picked another one out of the bag there today, fair play. I've got to say, it feels like Swansea, you've got your tactics spot on at the moment. You're making life difficult for Caerdydd. Yeah, definitely. You know, we've worked hard off the pitch. The girls have really put the effort into training. You know, we've had a nice week all together, and they've really put it all together today, and it is coming together, which is fantastic. Just how much is at stake for the Swans today, Stacey? Because I was talking to Chris before. It's been a frustrating season by your standards. How much would that trophy mean to you? Oh, absolutely. I think every trophy that we go in for, you know, we'd love to win it. So today is no different, and we'd love to come out as the winners. Hopefully the girls can put another performance in like they have in the first half. And it would mean everything to us today to cap off a brilliant season. For yourself, Stacey, I know nasty collarbone injury means that you were ruled out for the remainder of the season a few weeks ago. When do you think we can see you back out on that pitch? By the start of next season, hopefully? Yeah, definitely. So, you know, I think it was just a bit unlucky with the timing of it. It's a good 10-12 week recovery, but hopefully by the start of pre-season now we'll be back fully recovered and ready to go again for next year. I bet you'd love to be out there right now, wouldn't you? Oh, I would do anything. I said to the girls before we went out, and I was like, look, girls, I would do anything to be wearing that shirt today with you and to be out there playing. So they have to go out and give it everything, and they are. And, you know, I couldn't be prouder of them right now. What about the second half, Stacey? What would you like to see from the girls? I've got to mention the win, the strength of the win. Do you think that'll have an impact in the second half? I don't think so. I think the girls have come up with a very good game plan here today, and we are stopping them. We're not allowing them to play out from the back, which I know they like to do. So I think more of the same, more of the fight, more of the determination, and I fully believe these girls are going to go and do it in the next 45 minutes. Is there more goals in this Swansea team, do you reckon? Well, I mean, ask Monet if she got another one in the locker there. I mean, hopefully she has, to be honest. I think there's definitely goals within this team, and I think that really shows our strength and depth, to be honest. You know, we're unlucky today not having me and Hosford on the team. We've got Lucy on the sideline. There's plenty of others on that bench that would be loved to play in, and, you know, those girls are out there doing us all absolutely proud. Stacey, really appreciate your time, and best of luck with the recovery, and we'll see you next season, OK? Thank you. Ie, mae wedi cael tymor bach anodd, cymeriad a hanner, oedd hi'n gweud fyna.
Abertawe yn lwcus bod hi ddim ar y cae. Cytuno, maen nhw'n neud yn iawn hebddi, cofio. O, ydyn, a'r chwaraewyr arall hefyd nath i enwi. Maen nhw wedi cael hanner campus, so mewn gwynebau Caerdydd, neud yn really anodd, ffrustreito nhw, a cymryd cyfleoedd ac am gol. Ie, o gawn ni weld yr uchelbwyntiau yn y man, i ni weld y gol na. Pawb di bod, dim pawb. Pawb sy'n gyda'r un Abertawe wedi mwynhau hon. Wel, wedys i'n sylwebaeth a fi'n sefyll gyda be wedys i, gol y mis heb os na goni bai. Fel wedys, mae hwnna'n sgil mor anodd i cymryd. Fi jyst noffi'r ffaith bod un ymuno mewn, mae wedi dod oddi ar asgell chwyth. A mae wedi chwarae wedyn rhan bwysig gyda Chloe Chivers, jyst yn parhau gyda'r rediad, a cymryd yna ar yr ergydiad gyntaf. Un yn sgil anodd, ond dau, mae'n cymryd y gol geidwr allan o'r gêm yn syth. A neud i ddim gweld gol well na hwnna trwy gydol Prydain dros y penwythnos. Wir nawr, mae hwnna'n sgil mor anodd i wneud. Gallwch gweld ymateb pawb hefyd. Yn amlwg mewn Rownd Derfynol, ond just i sgorio gol fel hwnna. A'r adeg bwysig hefyd, achos oedd Caerdydd wedi cael cwbl hanner cyfleoedd dda. Campus. A dwi'n Caerdydd, maen nhw wedi cael eu herio ar y degau tymor yma, ond ddim yn gyson, a falle chi teimlo y sioc o ran nhw hefyd, ffordd Abertawe yn chwarae, a Abertawe mynd ar y blaen. Mae'r gwynt wedi bod o blaid Abertawe ac yn erbyn Caerdydd hefyd. Mae hwnna wedi cael effaith. Ni wedi gweld Abertawe yn pinio Caerdydd nôl, ond byd ni heb gweld o Caerdydd yw effaith y cyflymder o'r 3 blaenwyr, 3 ymysodwraig nhw, ble ni fel arfer yn gweld maen nhw'n cael llu o le, llwyth o gyfleoedd. Maen nhw wedi bod yn weddol daw, a fi'n gwybod mae Rhian Oakley wedi cael 2 cyfle, ond heb os na hwnna, mae Abertawe wedi ennill y brwydr gorfforol, mae wedi ennill y peli gyntaf, ail peli, a wedyn troi nhw rownd sydd wedi really frustrato Caerdydd. Gen i weld rhai'r cyfleoedd. Nawr, fel ti'n sôn, maen nhw wedi cael rai, felly bydd Caerdydd yn edrych nôl yn meddwl, dylai fod yn gyfartal. O, yn sicr. Wel, yr ail cyffyrddiad fan hyn, mae'n cymryd un i ffwrdd, a wedyn yr un yma, mae jyst bach dwfn. A wedyn ti'n gallu gweld mae'r ongl yn ryddhau. Ti dal yn disgwyl iddi gorffen gath hi union yr un cyfle wythnos diwetha yn erbyn Wrexham, a fydd hi'n siomedig, ac os gallu hi, probably hi noed, di roi troedi ar y bel a mynd o fe mewn. Ac oedd hwnna, actually, oedd bys wedi bod 1-dim. A wedyn y cyfle yma, Beinon gyda'r pêl perffaith, ongl a cywirdeb perffaith. A mae jyst yn mynd yn personol, yn technegol i fi. Mae'n mynd gyda ti fewn y troi, ble bys wedi bod yn well i fynd gyda lasses hi. A fi yn teimlo, nath i snatcho tipyn bach ar hwnna, yn hollol ymwybodol bod hi wedi methu'r cyfle cyntaf. A bys sy'n digwydd i blaenwyr wedyn, chi'n cael mewn pen i chi'n. Gewn nhw'r gwynt gyda nhw ail hanner, a fi'n siŵr gewn ni ymateb, ond mae amddiffyn Abertawe yn ywedig, falle lawr y canol yna. So Jess Williams, Sophie Bristol-Hancock sy'n bod yn campus hyd yn. Dyn ni weld cyfleoedd Abertawe hefyd, achos mae nhw wedi cael mwy o gyfleoedd. Wrth i ni weld rhain hefyd, Stacey John Davies ddim yn meddwl bod y gwynt yn ffactor. Yw e'n ffactor? Ydy, yn sicr. So mae'n anodd iawn weithiau pan mae chwaraewyr gyda cyflymder. Os mae'r amddiffynraig yn trio roi hun mewn safle dda, cael y draws yn lle gyntaf, ond mae'r gwynt wedyn yn ymestyn y pêl bach yn bellach sy'n rhoi fwy o le i chwaraewyr Abertawe. A maen nhw'n troi Caerdydd o gwmpas yn syth sydd yn achosi problemau. Ni'n gweld y gwib fan hyn, mae'r gwynt yn mynd ar pêl o'r cic gornel, a mae Abertawe falle ddim wedi gallu cael gymaint o beli mewn tu nôl oherwydd mae'r pêl yn dal lan tipyn bach. Mae'n ddiddorol, ta beth. O'n i'n disgwyl falle gweld y tîm fel Caerdydd yn mynd i fod yn ffefrynnau clir, Abertawe wedi chwalu hynny. O, ydyn, mae'n hyfryd nag wed. Mae'n neb moyn dod a gweld gêm un ochrog, a mae Abertawe yn hollol ymwybodol o hanes traddodiad nhw, a'r safon sydd gyda nhw. Hyd yn oed gyda'r chwaraewyr ar goll, a mae'n rhoi cyfle i'r chwaraewyr arall ar y cae. So, y chwaraewyr fel Emily Thomas sydd wedi dod mewn, a sydd wedi bod yn rili allweddol. Ond mae Caerdydd nawr angen dangos pam taw nhw'r pencampwyr ac ymateb mewn ffordd cadarn ail hanner. Dyna'r her iddyn nhw ar y nodyn yna. Gwenan, diolch yn fawr iawn. Rownd Derfynol, da ni fan hyn. Mwy i ddod, y ddwy o Rodney Parade yng Nghasnewydd. Ceicona, Seintiau Newydd, a wedyn ni. Caerdydd eto. Byddan nhw'n mynd am y trebl erbyn hynny. Pwy a oer. Mwy o sgyrsiau fan hyn, hanner amser yn ei draw. A Sioned eto. Diolch yn fawr, Dylan. Mwy o gwmni da fan hyn. Alice Week, Swansea City's first ever head of women's football. We'll come to your role in just a moment, but first of all, how brilliant is it to be here, Cup final, and what a crowd as well here at Bridgend today. Yeah, it's not a bad start. Like, I've only been here a month, so can't take much credit, but the girls have had a really good first half. Like you say, there's a decent crowd here as well, lots of noise, so yeah, just great to see where the women's game is already, and like hopefully we can push it on a little bit further. Tell us about your role, a historic appointment for Swansea City. They've never had a head of women's football before. What exactly will your responsibilities be at the club?
There's a few, to be honest. So the first bit is really helping the girls with that semi-professional transition. So making sure they've got what they need off the pitch, really. Like, as you can see, they're pretty much there on the pitch already. So I just want to support them off the pitch, make sure they've got all the right provisions in place. And then longer term, look to, I guess, grow the commercial side of the club, the women's part of the club. And then beyond that, grow the pathway and make sure that, you know, we've got the right talent coming through from a younger age. We've got a great under-19s, under-17s already. But making sure we've got younger age groups coming through and, you know, more opportunities really for girls to come and play football in Swansea. Yeah, because as we all know, it's such an exciting time for the women's game in Wales. The fact that a number of the clubs in this league now are semi-pro. But how important is it that we keep building this, that we don't reach a ceiling? Really important, and I think, like you pointed out there, you know, the more clubs that kind of take on this responsibility, I think the better. We want the game to be competitive. Like, yeah, we want to win the league, we want to win today, but I think the more competitive games, you know, the more crowds will get in, and the bigger the sport will get. It's all very positive, but what kind of challenges do you think you'll be facing in this role? I think just that transition really from being amateur players into semi-pro. You know, it is a bit of a step change. There's more responsibilities with media, more time training and things like that. So it's just going through that transition really, and then I guess kicking on hopefully long term, you know, we could look at professional side. Back to the game today, Alice. What did you make of the first half? I've got to say, you're all stood here behind me, the Swansea staff. They're celebrating every tackle, every block as if it was a goal. Yes, I mean, it's a huge rivalry, isn't it, Cardiff-Swansea? And, you know, just happy that we've gone ahead there. But I think it's going to be a tense second half. I'm just hoping we can kick on, get a second goal, and fingers crossed for the win. Alice, really appreciate your time and best of luck with the role going forward. Ie, diolch yn iawn I Alice am y sgwrs. Mae Katie Sherwood yn cadw cwmni fi'n sylwebu gyda ni heddi. Nice to see you. Pitch side, Katie. What do you make of that first half? Really competitive first half, wasn't it? I think prior to the game, you say Cardiff were definitely favourites going into this game, especially with the late news of Hosford being injured. But I think Swansea have really pressed Cardiff aggressively, really unsettled them. And they've definitely had the better half. Yeah, they've created a bit of an atmosphere here as well. It's great to be here. It's been an interesting time for the Welsh national side as well. What have you made of your former team recently? Yeah. I usually say that with clubs, don't you? But former Wales international. But what have you made of especially the Kosovo win, 6-0 away? Yeah, it's been a great start to the campaign, hasn't it? I think Wales being in this position, they don't know a great deal about the other teams. There's an opportunity for them to really assert themselves and establish their style of play, but a great result away from home. Like I said, they didn't really know what they were going to face for Kosovo, but 6 goals, no goals conceded, a debut. Yes, a great start to the campaign for them. It was a funny one, working on both games. You felt Kosovo had more of a goal than Croatia did, but still conceded more. But for Wales, obviously, Rhian Wilkinson won't be caring about that. Such a positive start. Yeah, it's just about them finding their form again. They had a really tough time in the Nations League and being relegated to League B. But this is about regaining that confidence and under Wilkinson now, finding that attacking threat and really being able to impose themselves against these teams. It's funny because when Wales were struggling by the end against Gemma Granger, we also had to have that caveat that they were playing the top teams in the world, and people said when it comes to these type of games they'll benefit. It seems like we're seeing that. Yeah, we always say we have to put into context about the opposition you're playing against, but we know that we can score goals. We have a great group of talented players. We have youth coming through, and this is going to allow them to get that momentum and confidence when they should reach the playoffs and we face a top team in those playoff games. Yeah, people have also commented that they like the fact that she's changed the team around a bit. She's been using the sub. Again, it might be easier in this situation, but have you liked what you've seen so far? Yeah, really positive. Like you say, we know with the opposition we're playing against, we should be winning these games. But again, Rhian Wilkinson, she's still getting to know her players. They haven't had much time together. So making substitutes at half-time is something that we're not used to seeing. But she has to learn to get to know these players whilst in a campaign, which is difficult. Yeah, well, it's going well so far. They're back. They're ready for the second half here. Katie, thanks very much for your time. Great to have you with us here. I look forward to the second half. We'll see how it goes. We'll go back to the commentary teams. Mae Katie yn gadael ni. Mae hi'n ail ymuno a Ifan Gwilym. A ni'n sôn am Cymru yn eilyddio dan y rheolwr newydd. Mae Abertawe, Caerdydd yn gyda'n eilyddio. Megan Bowen yn dod mlaen i'r cae. Oedd angen newid. Mae nhw wedi newid. Ydyn nhw yn gallu newid y sgôr. Mae wedi colli yn y rownd derfynol, 2 gwaith yn olynol. Dyna sy'n wynebu Caerdydd ar hyn o bryd. Nôl â ni at ein tîm yn sylwebu felly.
Diolch Dylan. Megan Bowen wedi dod i'r maes. 19 ymddangosiadau a 3 gol yn y brif adran. A Rhian Oakley, ni'n meddwl, sydd wedi gadael. Na, Holly Smith, sorry, 17, dim 7. So Holly Smith wedi gadael. A Rhian Oakley dal ar y ca. A Rhian Oakley gafodd yr cyfleoedd gorau yn yr hanner cynta i'r adar gleision. Cyfathiadau cynta i Megan Bowen. Chydig o eiriau rhyngddi hi a Emily Thomas. A rownd y gornel y mae'n ras. A mae'r bêl yn ennill y ras. A dyna'r reswm amlwg. A'r union reswm mae hi wedi dod ar y cae. Mae'n nabod Emily Thomas. Mae jyst yn mynd i helpu fi'n credu gyda'r cyflymder mae Thomas di achosi gymaint o problemau. Fi'n credu fydd lleoliad Meg Bowen jyst yn helpu. Jess Williams i Abertawe mewn yn gynnar. Gyna Anna Power yn casglu. Mae'n ddiddorol i weld nawr patrwm chwarae Caerdydd. Wedi chwarae mewn i ddannedd y gwynt yn yr hanner cynta. Dyma Price yn edrych ar ryddhau Eliza Colley. Colley yn erbyn Williams. Mae'n y gyfle i groesi. Maen nhw'n gwneud hynny. Y bêl yn cael ei helpu ymlaen. Y pwysau ar amddiffyn Abertawe yn yr eiliadau cynta. Yr ail hanner. Sammy Wyn sy'n clirio. Price eto yn edrych i fyny. A Rhian Oakley yn gweithio'n ond y gwynt yn ei curo hi. A dyma Katie Horsford. Llinyn y gar ydy'r broblem i Katie Horsford. A Horsford 19 o goliau ym mhob cystadleuaeth y tymor yma ac yn golled amlwg, ond nid ar hyn o bryd fached. Na, mae Lucy Finch fyna hefyd a Stacey John Davies. Mae gymaint o profiad allan gyda nhw. Alicia Pau fyd. Mae nhw wedi colli. Ond fel wedys i na, mae'r chwaraewyr arall di rili camu lan heddiw. Cullen. Gosodiad lec, a mae bêl wedi dod oddi ar chwaraewr Caerdydd, felly tafliad i Abertawe. Eli Lec gafodd hanner arbennig yn yr hanner cynta. Mae'n ei glywed i Stacey John Davies yn gweud bod y gwynt ddim yn mynd i fod yn ffactor yn yr ail hanner yma. Nes i Gwenna'n anghytuno gyda hi. Os rhywbeth, mae'r gwynt wedi codi ar ddechrau'r ail hanner yma. Jyst yn amddiffynol, mae fe'n rili anodd. Mae jyst yn achosi problemau, achos ti'n ansicr. A mae'r ansicrwydd yna, dwi'n mynd i trio cwrdd ar bil nawr, dwi'n gael fe bownsio. Mae fe'n rhoi mantais wedyn i'r blaenwyr, nwedig os maen nhw'n gamblo fel ni'n hoffi gweud o ran term. Cerin Chamberlain yn clirio. Bêl yn cael ei helpu ymlaen at Cio, ond tafliad fydd hi. Chwaraewyr heb setlo eto yn yr ail hanner. Abertawe ar y blaen o gol i ddim. Gol monolegal. A gol gampus oedd hi hefyd ar ei throd dde. Dyma rhediad Seren Watkins. Tackle dda gan Cullen. Mae Watkins wedi aros ar lawr fan hyn. Ond sa'n credu achos y dacl, fi'n credu y ffordd nath i o bosib wedi ei glanio falle. Sa'n credu, oedd dim... Falle pigwr neu penglin. Nath i lawr yn eitha trwm fyna ar yr wyneb. A t'mo be, mae'r arwyneb yma, pan mae'n llosgi, mae'n brifo, mae'n rhaid dweud. Nid bod fi'n gwybod, ond... Dwi'n ar ddeall. Price mewn dau feddwl oedd hi'n mynd i ergydio fanna. Beinon yn ergydio. Chydig dros y bar gan Emma Beinon o bellter. I fod yn deg, ti'n modd, y ddigon o wagle gyda ddi ergydio. Sa'n barnu hi am wneud hynny, ond mae angen... Pan mae'r pen yn mynd lawr, mae angen sicrhau bod y pwysau dros y bil. A nath i falle beidio cadw edrych i lawr. Unwaith mae chi'n codi'ch pen, yn anffodus mae'r bil yna yn codi hefyd. Prawf cynta o allu Chelsea Herbert
i gicio'n bell. Le. O, gwaith dda gan Emily Thomas. Thomas tuag at Chivers. Siobhan Walsh sydd ar draws a diddorol gweld med Cook A Price. a Price wedi cyfnewid safleoedd, dwi'n meddwl, Gwenan, ie? Ydyn, ie. Steph Turner sydd ar draws i Abertawe fan hyn ac yn ildio'r tafliad. Beth yw'r syniad tu ôl na nawr te? Ie, mae Price wedi dod draw i'r chwith. Fi'n credu falle jyst trio cael fwy allan o Michaela Cook yn ymysodol, a wedyn Price gyda profiad i ddelio gyda Emily Thomas sydd eto wedi achosi problemau fan ni'n newydd gweld o'r Redger bach yna. A mae yn bwysig hefyd, mae Oakley wedi dod i'r ochr yma, mae Kehoe wedi mynd i'r ochr all. Mae yn bwysig bod yna bach o fluidity ni'n gweud fel, bod y chwaraewyr yn digon hapus a hyblyg i gallu addasu a newid, achos mae'n rhoi her wedyn newydd i'r amddiffynwyr i ddelio gyda. Cullen sy'n casglu tu fiwn at Brislan Hancocks. Caerdydd yn cael ei dyfarnu gan Richard Wright o blaid Abertawe ar hanner ffordd. Ie, ti'n mo be, fi'n credu bydd Abertawe yn eitha wedi plesio gyda'r ffaith bod nhw, mae'r cychwyn yma yn yr ail hanner wedi bod yn eitha araf, sdim byd braidd wedi digwydd, a mi fydd hynny falle yn plesio Abertawe yn well. Pryd welwn ni falle bach o rwystredigaeth gan Caerdydd, oes cyfrwyddiadau yn dod lawr o'r ystlys fan hyn i'r chwaraewyr. Mae pob dim ar hyn y bryd dal yn eitha tawel, ond wrth i'r amser mynd yn ei flaen, a fydd hynny yn newid. Williams, y peniad allan gan Caerdydd. Megan Bowen yn clirio. Bod chi'n gallu clywed y gwynt trwy'r microphones sydd gyda ni o gwmpas. A dyma Emily Thomas. Thomas tuag at Legal. Beinon yn rhyddhau Colli a Jess Williams eto ar draws yn synhwyro'r perygl. Croesiad cynnar mewn eto. A Williams sydd yno, ond yn methu clirio. Dyma Price yn dod amdani. Taran o ergyd gan Ffion Price, ond heibio'r nod. Oedd y pas olaf yna mewn i Price, just ddim di helpu hi. O'n i gweld Colli. Mae'n trio chwarae teg fel un o'r ymysodwyr blaen canolig yn y tri yna. Mae'n trio rhoi hi'n rhwng yr amddiffynwyr canol, sy'n achosi problemau fel y pwy oedd yn pigo i lan. A wedyn, just bounce o bil yn helpu Jess Williams cael nôl mewn i safle, ond fi teimlo os oedd y pêl gan Oakley wedi bod yn well i Ffion Price, gallu hi wedi tyrannu'r ergyd, oedd roedd hi addasu traed i'n gyflym. Williams, ceisio dod o hyd i Legal o bwysau gan Michaela Cook, a maen nhw'n symud y bêl tuag at Pinder, ond blaen trwyddo, a mae Herbert oedd i ar ei llinell ac yn clirio dros. Mae'n mynd i fod yn gic gornel, dwi'n meddwl, ie? Ie, fi'n cwestiynu oedd angen iddi wneud hynny, pam nath i casglu'r bêl. Ond mae rhaid i Chelsea Herbert bod ar ei droed blaen yn ystod yr ail hanner yma. Mae rhaid iddi darllen bob symudiad a helpu'r amddiffynwyr. Achos mae rhaid iddi falle, sicrhau bod hi sydd yn reoli, y cwrt chwech yna. Welwn ni Caerdydd yn sgorio gic gornel wythnos yn ôl. Mae Siobhan Walsh yn berygl fan hyn. Y bêl yn hongian i fyny. A dyna'r gol. Ac i fe Megan Bowen, yr eilydd sydd wedi chael ar y ca. Yn dim ond rhyw 9 munud. A chi sydd wedi cael y cyffyrddiad ola i'r adar gleision, a maen nhw'n gyfartal yma ym Mhen y Bont. 54 funudau wedi chwarae. Peniad Megan Bowen, heibio i Herbert. Caerdydd 1, Abertawe 1. A chi'n gwybod pam nath Megan Bowen sgorio hynny? Achos oedd hi mor ddewr, oedd hi'n mynnu cyrraedd y bêl yn gyntaf. Neb o Abertawe eisiau gystadlu yn erbyn Megan Bowen yn yr awyr. A mae hyn wedi bod yn broblem heddi. Dyw bobl ddim digon ddewr i penio'r bêl. A Meg Bowen wedi sicrhau bod hi'n digon o awydd iddi wneud yna ac angerdd. A mae'n heiddiannol o'r gol yna. Ie, Herbert jyst yn cael ei
i dal o dan y bêl. Ond wedyn hefyd i fi ble oedd y marcio. So actually, y person oedd yn reiddiol yn marcio Meg Bowen oedd Chloe Chivers. A ti'n gallu gweld mae dau fetter tu nôl i ddim o Jess Williams o trio dod ar draws wedyn i wneud lan am y cam cymeriad yna. Mae'n mor bwysig i dechrau'r symudiad, goal side fel ni'n gweud. A when ti stop i rediad, ti cael y blaenoriaeth a'r mantais o'r rediad os mae'r pêl yn dod mewn wedyn. Ond i fi, cyfrifoldeb gwen dy fe, os ych chi'n marco chwaraewraig, ych chi ddim yn gadael i'r person yn ei sgorio gol, a wedyn ych chi'n dangos cyfrifoldeb, o hynny, chi'n mynd pasio'r symudiad ymlaen. Mae'n pêl campus, chwarae teg, mae wedi rhoi fel yn wahanol i Chivers yn y hanner gyntaf, be oedd hi falle... Gyda'r gwynt yma, mae'n rhaid ti dechrau'r bêl bach bellach allan, tuag at falle y 6-yard box. Os mae'r gwynt wedyn mynd i cario fe tipyn bach, ond ddim gormod dros y bar. A ni'n gallu gweld, falle ydy'r leic oedd ar y postyn, ydy hi'n gallu dod oddi ar y postyn, ond ti'n disgwyl i chwaraewyr i gallu marcio'n gywir, a mae hwnna'n dechrau gyda marcio goal side, yn gen ti nhw o flaen ti, a ti'n gwthio nhw nôl os unrhyw beth. Yn amlwg ddim yn rigor ffordd, neu ti'n mynd i roi cic o smot yn ei ffwrdd, ond cyfrifoldeb yna i wneud e'n gywir. Fe welon ni y lluniau fanna o Chloe Chivers, pen yn ei dwylo, pryd o Dafod wedi wrth Eli Lake hefyd, yn gwybod taw i chyfrifoldeb hi oedd i farcio Meg Bowen. A mae rhaid cofio, mae Meg Bowen yn chwaraewr talentog iawn, 19 oed wedi chwarae i Gymru dan 17 ac 19 a newid dychwelyd o gemau rhagbrofol Ewropeaidd. Wedi chwarae yn erbyn Moldova, Gogledd Macedonia a Lithuania. 9 munud oddi ar y ca a wedi gwneud i marc yn barod. Croesiad mewn. Herbert yn aros ar ei llinell. Oakley. Y gêm nawr wedi newid yn gyfan gwbl, traffig un ffordd o blaid yr adar gleision. Oakley eto ar ei holi. A fe fydd i allan am gic gornel arall. Sorry Mike, mae angen i Abertawe clirio llinellau. Pan ych chi'n amddiffyn, ys dim pwynt clirio'r bêl 5 llath, mae angen clirio'r llinell, clirio'r bêl mor bell ag sy'n bosib oddi i fyny o'r cae. Felly mae Abertawe ar hyn o bryd yn creu problemau i nhw ei hunan. Le fydd y gic gornel yma mynd at y postyn pella eto tuag at Meg Bowen. Mae'n taflu hynna'n i'r llawr, ond gyda Siobhan Walsh, falle oedd y gosa ati. Walsh oedd ar y llawr fanna, achos hi fel arfer yw'r person mae Caerdydd yn adeiladu oedd i arno yn edrych o gwmpas, a Turner oedd gyda'r cyfrifoldeb o marcio hi. Abertawe yn chwarae yn debyg iawn i Caerdydd yn ceisio chwarae allan o'r cefn. A mae hynny'n ffain os oes gyda chi'r chwaraewyr yn dechnegol i wneud hynny, Mike, ond mae Abertawe o dan lot o'r bwysau, felly just clirio'r llinellau. Cook. Bale yn tasgu allan a cic gornel arall, a maen nhw'n denu mwy a mwy o bwysau nawr. Mae'n cyfnod bwysig iawn i Abertawe. Os maen nhw cliaros yn y gêm yna, achos mae momentum yn newid, mae'n shifftio o fewn gêm. A nawr gyda Bowen ar y cae hefyd, mae dau chwaraewraig allweddol, gorfforol, a chwarae teg, yn edrych ar y peniad yna eto. Jyst y ffordd nath i pwyllo a cadw pen hi fyd lawr hefyd nid dros y bil. Watkins ar gic gornel. Peniad rhydd! Yn syth at y gol geidwad gan Siobhan Walsh. Wel, am gyfle i roi Caerdydd ar y blaen. O'n i'n disgwyl i hwnna, mynd i cefn y rwyd, mae rai fi cyfaddau. Gath i ar draws yn cael ei Steph Turner. A mae'n neud cyffreddio da. Eto mae hi'n penio'r bil lawr yn gyntaf, y peth technegol gywir i wneud. A wedyn mae jyst yn... Sym digon o gyflymder o rim ar y bil i effeithio Herbert yn y gol. Cystadleuaeth tennis pen, Cio! Arbediad da gan Chelsea Herbert i fod yn deg. Oedd hi lawr yn gyflym fanna i arbed yr ergyd tro dde. Steph Turner mas o safle fanna. Mae rhaid i ddyn i'r well i sicrhau bod ni'n rhoi fwy o bwysau ar yr ergyd yna, ond mae rhaid dweud dihangfa i Abertawe oherwydd mi nath Chelsea Herbert yn dda iawn i arbed yr ergyd yna. Blond moment. Wel, mae Abertawe yn methu dianc o hanner i hunain ar hyn o bryd. Mae'r gwynt yn un anodd neu gwed. Wnaethon ni falle sôn am hyn yn yr hanner gyntaf wedys i, mae'n mynd i fod yn gêm o ddwy hanner a dyna'n union be ni'n gweld oherwydd yr ymodau.
A mae'r gwynt yn ffactor enfawr yn y gêm yma. Watkins at Keogh. Keogh yn troi mewn I Pinder. Pinder yn sefyll I thir. Nawr mae'n gyfle I holli'r amddiffyn a maen nhw'n gwneud hynny a maen nhw'n dod o hyd I Emily Thomas. Dim ond Chivers yn y canol ar hyn o bryd. Chivers yn dod ar draws. Hi sy'n casglu ond yn methu reoli. Brisland. Hop. O'r ergyd gan Chivers ar ei trod chwyth y tro hwn. Y cyffyrddiad gan Brisland Hancocks. Ac yna y bêl gan Chivers yn cremanu ychydig dros y bar. Ie, oedd Kath yn gweud o'r blaen am Emma Bain ond just cadw pen dros y bêl, paid pwys yn ôl. A nath Chivers un peth fyna, ond y ffordd mae'n cymryd cyffyrddiad gynta. Jyst yn dangos donia hi. Wel, os bydd hi'n gorffen yn 1-1, byddwn ni'n mynd yn syth at gicio o'r smotyn, dim amser ychwanegol. Bêl rownd y gornel, wyn ar ras. Ar draws. Ie, mae'n cyffroes, ni'n joio hwn. Oedd ddim bwysig I Abertawe I cael just cyfnod bach o ymosod fel, ond bydden nhw ddim moyn o just parhau. Ond nhw wedi cael 10 munud o amddiffyn, ac oedd ddim bwysig I nhw momentum y gêm shiftio eto. Fi'n credu mae Emily Thomas just yn agor sy'n gymryd drysau fyna I Abertawe o ran ymysodiadau. Mae hi a gic dros ysgwydd yn cystadlu yn yr awyr, ond Watkins I Caerdydd sy'n clirio, ond yn syth at Cullen. Mae'n gystadleuaeth gref yn ganol ca. Chydig dros awr wedi chwarae. Yn gyfartal yma ar hyn o bryd ym Mhen y Bont yn stadiwm gyda'r STM yn Rownd Derfynol Tlws yr Adran Genero. Caerdydd yn chwilio am ei ail tlws o'r tymor wedi codi'r bencampwriaeth I gobeithio nhw o hyd o sicrhau'r treble yn fyw. Turner at Pinder. Pinder allan legal. Chydig ni wedi gweld o legal yn yr ail hanner. Turner eto gyda Pinder wedi gwneud rhediad da a mae'r bas yn gywrain. Pinder sodliad. Ond mae Abertawe'n cadw'r bêl yn chwarae mewn I ddannedd y gwynt. Brisland Hancocks, chwarae da. Chivers! Ergyd rymus gan Chloe Chivers. Ond yn syth at Cerin Chamberlain. Ie, dwi'n meddwl dwywaith. Unwaith mae'r bêl na'n rydd, mae droed yn rydd, mae wastod yn mynd i'r gydio at y gol. Mae'n rediad cryf lawr o'r asgell dde, a falle bod yna gerdyn melyn I Cullen fan hyn o sam y drosedd. Wel, mae rai fi cyfadde. Tua 4 achlysur, mae hi wedi bod yn really bodus. I ddod I ffwrdd heb un, so o'n i'n mynd I gweud, os mae Dyfana ddim yn mynd I roi un nawr, mae fe wedi gadael cardiau yn y stafell newid, ond dwi heb. Wel, mae wedi adgydio mewn wael hanner y le. Price eto. Abertawe'n clirio. Dyma Chivers. Chivers yn troi a mae'n edrych I ryddhau Emily Thomas. Dyma Brisland Hancocks unwaith eto. Nawr fyna le o flan Rhian Oakley I Gaerdydd. Oakley yn ceisio torri tu fewn. Ond mae'r drosedd wedi mynd yn erbyn Rhian Oakley. Wel, oedd hi'n gofyn am lawio, dwi'n meddwl. Ie, fi'n cytuno. Felly credu'n dweud y cyfan? Fi'n credu nath Jess Williams llawio'r bêl ar y llawr. Do. Mae dwylo hi rownd. Mae nhw'n safle naturiol, mae nhw ar bwysi. Be sydd ddim yn helpu Williams fan'na, pam ni gyd yn meddwl bod e'n llawio. Yw'r ffaith bod hi... Unwaith mae'n cyffwrdd llawi. Mae actually dilyn trwy ddo, gyda'r llaw fel pas bach. Ond yn rhyb, wedi mynd nawr. Wel, ni wedi gweld ambell I benderfyniad odd yn ystod y gêm hon, ond dyma Chivers eto yn ceisio ryddhau Emily Thomas a mae Ffion Price ar draws. A rhwng Price a Megan Bowen, maen nhw'n rhwystro Emily Thomas a cael I hunan ar y bêl. Ie, ond mae Chivers yn gwybod ble mae Emily Thomas yn mynd I fod, a dyna'r bêl sydd yn mynd I ffafrio Abertawe.
Chivers cysgodi'r bêl yn dda. Wyn sy'n croesi ar bêl dros ben y gol geidwad gan Abertawe. Oes neb yn y cwrt chwech. Neb o Abertawe, un chwaraewraig yn y cwrt chwech. Wel, un chwaraewr i Abertawe oedd yn y cwrt bach. Os oedd y drosodd arall yn Caerdydd felyn, mae hyn yn union yr un peth. Na lawio fyna. Yn sicr, yn sicr. Y bêl yn tasgu lan at law Abertawe. A'r reswm pam mae wedi rhoi i hun... ni edrych ar hwnna eto, fi'n gytuno Cathod yn cadw mewn. Ond y reswm pam oedd hwnna mor agos gan Power, mae'n mynd gyda'r coes y gos, ac yn lle agor corffi lan, yn mynd gyda'r coes chwythu. Mae'r croesiad mewn, Jess Williams sydd ar draws unwaith eto. A rhyngddyn nhw, mae Turner a Williams yn sefyll yn gadarn yn yr amddiffyn i Abertawe. Ond Abertawe sy'n ennill y gystadleuaeth yng nghanol ca. Nes bod nhw'n rhoi'r bêl bant ac yn cyflwyno'r bas yna i Chloe Chivers. Ond ar draws Siobhan Walsh. Na pwysigrwydd. Pan ti'n gyda 3 amddiffynwyr canol yn y cefn fanna, yn amlwg maen nhw ond yn chwarae lan yn erbyn un. Ni gweld hwn eto, Mae angen i Power agor corffi lan fanna. Dyle bod i actually ddim yn gwynebu gol i hun. Oedd digon amser gyda i cael nôl mewn i safle. Mae'n gallu gwynebu wedyn i ffwrdd fel dylse pob amddiffynwyr. A wedyn mae'n gallu dod gyda'r coes chwyth. Ond mae jyst yn chosi problemau yn ceisio gorfodi pethau ar troed dde hi. Mae wedi rhoi llawio nawr. Ble oedd y Llemanwr ddo? Llemanwr yn y hanner gyda yn digon hapus i roi'r cornel i nhw pan oedd Bellti roedd i ffwrdd. Y nerfusrwydd efallai yn dal lan a phawb yn y rownd derfynol. Ond mae hwn yn gic rydd i Abertawe, ond i mewn i ddannedd y gwynt. Dyw Chivers ddim dros y gic yma. Mae yna Jess Williams sydd yno. Williams, ond dim nerth o gwbl tu ôl iddi. Mae Cerin Chamberlain yn casglu, iddi ddim ar darget ac yn wastraff, dweud y gwir. Mae'n dangos faint mae Abertawe yn becso. Yw'r ffaith oedd Jess Williams yn cymryd e. A wedyn oedd yna 3 amddiffynwr yn aros nôl. A oedd gyda nhw, falle Rachel Cullen hefyd. So oedd yna 5, basically, nôl tu nôl y bêl, gyda 1 ymysodroig o Caerdydd. Oedd yna amddiffynol iawn. Price y peniad at Coley. Mae Price wedi parhau a'i rediad y bas at Rhian Oakley. Emily Thomas ar ei hôl i. Mae Oakley yn cael croesiad bach mewn, ond Abertawe yn ceisio chwarae hunain allan o drwbl. Chwarae da i fod yn deg. Ac Emily Thomas sy'n gwblhau pethau i fyny tuag at Chivers, ond ar draws mae Power yn dod. Mae hi'n creu'r ongl i Cerin Chamberlain. Power lle gan Oakley, ond yn methu holli'r amddiffyn. Ddau dîm yn pasio'n well nawr. Emily Thomas eto chwilio am Chivers, ond y bas yna ymlaen gan Caerdydd yn dal ar y gwynt. Mae'r gol geidwad yn dod allan. Wel, dydd Sul nesaf yw penwythnos ola uwch gyngrair Cymru, a bydd y gêm fyw yn Aberystwyth ar goedlen y parc. Aberystwyth yn erbyn Pontypridd, y frwydr i aros yn yr uwch gyngrair. Dydd Sul nesa am 2 o'r gloch. Bydd y diweddara hefyd o Fai Colwyn sy'n croesawu y Bari. Yr holl gyffro ar benwythnos ola uwch gyngrair Cymru. Cio yn ceisio creu lle i'w hunan, Pinder nôl. A Pinder yn gwneud y gwaith da am ddiffynol. Ond Cook o flan legal. Popeth yn y fantol yma ym Mhen y Bont yng nghystadleuaeth y Tlws. Steph Turner, yr amddiffynwraig profiadol yn clirio ac yna'r ergyd i mewn. A rhyw ffordd rhywsut mae Chelsea Herbert yn dal y bêl. Mae'r gêm yma jyst wedi mynd ar chwal tipyn bach nawr. Fi'n gytuno Mike Bywed, ysdi'n granach, fi'n credu bod pawb ofn wneud camgymeriad, ond yn dechnegol ar hyn y bryd, jyst neb yn wneud y pethau sylfaenol. Mae taflu coes yn yr awyr ddim yn helpu sefyllfa. Mae rhaid cael y bêl o dan reolaeth a ffeindio Crys Gwyn neu ffeindio Crys Glas.
Nid am bwysau. Fyswn ni'n rili camol Caerdydd yn y ffordd mae yna bendant i bod ymateb a'i hanner. Yn awch nhw i ennill y peli gyntaf, ail peli fan hyn. So oedd Abertawe wedi ennill y brwydr yna, sicr yn y hanner gyntaf. A mae hwnna ddim yn dod lawr i'r gwynt, mae hwnna'n dod lawr i just cymeriad y personoliaeth. Coli allan at Michaela Cook sy'n gwydio ar draws i gadw'r bêl mewn. Mae'n ei gwneud yn wych, mae'r croesad yn un dda hefyd. Beinon, oedd Michaela Cook Cosby. Walsh yn ergydio syth. A Chelsea Herbert yn gwneud yn dda. Walsh yn gwneud yn dda i gadw'r ergyd lawr. Ie, oedd e just cyfeiriad falle, just yn syth i Chelsea Herbert, ddim yn achosi unrhyw broblem iddi. Ond, ti'n modd, hanner cyfle bys hynny. 20 munud yn weddill, ferched. O'ch chi'n disgwyl iddi fod mor agos a hyn? Fi jyst yn credu bod y tywydd wedi effeithio'r gêm yn naturiol. Abertawe falle yn fuddio o hynny yn yr hanner gyntaf, a nawr Caerdydd yn yr ail hanner. Ond fe deiff y gêm yma, mae 20 munud i fynd, fe deiff e lawr i, ti'n modd, un person yn syrenu, un person yn cymryd cyfle. Un camgymeriad, a camgymeriad gan Abertawe fan a'r croesio tuag at. Oakley. Wel, mae'n taro'r llawr gyda'i braich. Rwystredigaeth i Ian Derbyshire. Wel, allai di gael hat-trick. Ie, fi jyst yn... Unwaith techneg yn beth eto, Mike, ti'n modd? Mae rai defnyddio falle... O cwp cyfle arall! Cyffyrddiad o Cio sy'n da! Cio sy'n taro! Ac ife Cio sy'n i ennill tlws yr Adran i Caerdydd am y tro cynta yn ei hanes. Herbert fydd yn athi bopeth gallai gadw'r ergyd mas, ond Molly Cio oedd ei ar fi'n cael ei eilyddio. 71 o funudau ar y cloc. Caerdydd 2, Abertawe 1. Wel, yr ergyd gan Eliza Colley, ond Molly Cio oedd yno. Ie, and just y cwestiwn i falle ble oedd cwbl o chwaraewyr Abertawe, ti'n methu fforddio i gael i unrhyw'n cael y cyfle i troi fan hyn, so mae angen ti bod yn fwy dyn, a wedyn chwarae teg, rhoi camoliaeth i Molly Cio, a mae ffordd mae hi'n dilyn mewn. Dwi ddim yn gadael i'r cyfle i fynd, fel unrhyw chwaraewraig o blaenwraig dda, so mae'n dilyn mewn pob cyfle, rag ofn, a 9 gwaith allan o 10, mae ddim yn digwydd, y tro yma mae wedi. Ie, fi'n credu bydd y Cylan fan yn Abertawe yn siomedig gyda'r ffordd nath i trio clirio llunellau am ddiffyn y bêl, nath i yn anffodus colli'r bêl fan'na, a wedyn dyna ble dath yr gyda nhw. Chelsea, Herbert yn neud yr arbediad cyntaf, ond mae'n anfyddeol. Mae rhaid i amddiffynwyr Abertawe dilyn y bêl tan bod y bêl yn mynd yn farw, a wnaethon nhw cael eu chosbi oherwydd hynny. Dim ond i hail gol yn y tlws y tymor yma i Molly Cio, ond am gol mor bwysig yn seicolegol hefyd, ond dyma Abertawe yn dod nôl legal, a Cerin Chamberlain cynta i'r bêl ac yn benderfynol i gyrraedd na gynta. Wel, ar y degau, fi yn cwestiynu jyst safle dechrau Chamberlain, achos mae'n mor uchel, ond ti'n gweld pam wedyn, achos bod hi'n gallu chwarae fel y sweeper yna. Croesiad i mewn gan Abertawe i'r awyr gan Watkins, ble mae'r bêl yn disgyn wrth drad Chivers sy'n methu reoli a creu lle i'w hunan. Mae Caerdydd wedi bod yn well yn yr ail hanner, mae rai cyfaddau hynny. Wedi bod yn frwydr dewr iawn gan merched yr Elyrch. A dyma Emily Thomas nôl yn yr amddiffyn i rwystro Ryan Oakley. A fe fydd Cio yn cael ei heilyddio. Fi yn siomedig, dwi'n siŵr. Ie, wel, o ran cyfradd gwaith, mae wastad yn gweithio mor galed, a byswn ni yn hunan falle'n cwestiynu y penderfyniad yma, gan ystyried bod hi yn medru chwarae yng nghanol y cae, fel rhif 10, fel blaenwraig, felly, ie, Just edrych ar y gol yna eto, just o safbwynt amddiffynol, Pinder just yn araf, mae hi'n reactive yn lle bod yn proactive fel oedd Molly Cio, ond actually na, byswn ni'n angytuno mewn ffordd, a y reswm pam byswn ni'n gweud o ran Cio yn dod oddi ar y cae, bod hi a Eliza Colley, maen nhw braidd i bod yn y gêm, maen nhw braidd i cael unrhyw cyfle, mae popeth wedi dod lawr trwy Ryan Oakley.
Na reswm pam. Ond pwy sy'n sgorio gol o fe? So, fyswn ni fel reolwr ddim yn cymryd i oddi ar y cae achos hynny. Mae'n eilyddio i'r ddau dîm a Chloe Chivers yn gadael y cae Abertawe sy'n syndod i fi. Mae rhaid i fi gyfaddau achos chi sy'n moyn gol, wel Chloe Chivers sy'n mynd i gael y gol na. Ond mae hi wedi cael ei eilyddio. Mae Lisa Owen mlaen yn lle'r ysgorwraig Molly Keogh i Gaerdydd. Wel, mae rhaid bod eilyddion yma yn cael effaith ar y gêm. A mae rhaid i nhw cymryd y cyfrifoldeb a syrenu yn well na'r unigolion sydd wedi gadael y cae. Felly gewn ni weld yn y 10 munud olaf os yw hynny'n wir. Imogen Harris wedi dod i'r ca yn lle Chloe Chivers. Mae Siobhan Walsh yn lledu'r chwarae yn ddeallus. Caerdydd yn ymosod lawr yr asgell dded. Yr eilydd Owen. Owen chwilio am bas yn neb yno, ond Cullen yn methu reoli. Mae'n llithro mewn y dacl yn dyma Price! Ond y bêl yn codi. Heibio'r nod, oedd hi'n gyfle da i Ffion Price yn ennill y dacl. Ac i fod yn deg, oedd pob hawl dyddi i seithi o fanna. Mae'r techneg dyddi, ond yn anffodus oedd y cyfeiriad ddim cweit yna, ond oedd e'n daran o ergyd. Mae wedi bod ar y blaen Abertawe, a hynny ar hanner amser hefyd. Maen nhw wedi ildio 2 yn yr ail hanner. Yr eilydd Megan Bowen ar peniad 9 munud mewn i'r ail hanner. Ac yna Molly Keogh gyda'i hail gol yn y tlws y tymor hwn yn rhoi'r mantais i'r adargleision wrth iddyn nhw anelu at ennill tlws Adran Gynero, a hynny am y tro cynta. Watkins. Ad Owen. Owen mewn i drad Eliza Colley. Wel, llawer ohoni hi, ond hi nath greu y gol. Ond dyma Watkins, o gwaith da gan Watkins ad Owen. Owen nôl tu fewn tuag at Watkins. Symudiad bach da. Harris, ond Harris dan bwysau. A Caerdydd yn ennill y bêl nôl. Mae lefel chwarae Caerdydd wedi codi yn sicr pan unwaith sgorio nhw'r gol gynta yna, Gwenan, na pethau newid yn gyfan gwbl. Hyder yn dod nôl, ond fel nes i sôn ti'n 10 munud yn ôl fi'n credu. Maen nhw'n ennill pob pêl, maen nhw'n cyrraedd pob bêl yn gynta nawr, maen nhw'n ennill yr ail beli, a mae hwnna yn sicr yn rhoi'r sylfaen mewn i'r gêm. Ond mae siap nhw hefyd yn helpu, mae'r ffaith bod gyda nhw rôl ysgellwyr yna. Mae'n anodd iawn wedyn i y blaenwyr Abertawe, achos mae Abertawe yn chwarae yn y 4-2-3-1 yna. Mae'r pobl sydd lan yn erbyn y ôl ysgellwyr Caerdydd yn tueddol i fod y blaenwyr llydan i Abertawe, ond blaenoriaeth nhw yw i ymosod, a mae'n gofyn lot wedyn iddyn nhw dod nôl, a dyna pan mae cefnwyr Abertawe, Pinder a Ellie Lake ar cwbl o degau gyda 2 yn erbyn un. Mae'n gorlwyth yn digwydd ar y sgelloedd sydd o fantol i Gaerdydd. Welwch chi fyna, 2 ddim ar gael y prynhawn ma. Katie Hosford, Stacey John Davis, Lucy Finch, ymysg. Dim ond rhai o'r chwaraewyr sydd ddim ar gael i Abertawe prynhawn ma. A mae hynny wedi sicr effeithio ar y gêm yma prynhawn ma. Mae'r 2 yna, maen nhw mor brofiadol, maen nhw eisiau gymryd y brofiad ac yn anffodus mae'r tîm wedi dioddef oherwydd hynny, sdim dwywaith am hynny. A gyda pob parch mae Abertawe wedi gwneud yn dda i aros yn y gêm, am y cyfnodau maen nhw wedi. Ildio'r meddiant fanna, Watkins eto yn ennill y bêl yn ôl, ymyl y Cwrt Cosby. Watkins yn rhedeg yn union gyrchod mewn y Cwrt Cosby, mae'n mynd i'r llawr, dim cic o'r smotyn mydd y dyfarnwr Richard Wright. Mae'r bêl allan am dafliad i Gaerdydd, byddwn ni'n meddwl. Nath i rediad campus, fi joio gol chwaraewyr yn bod yn cadarnhaol yn positif, ond nath Williams yn dda fanna, jyst i sefyll lan. Sammy Wyn sy'n gadael y ca, ac yn cymryd i lle Kelsey Thomas, 19 mlwydd oed gynto Aberystwyth a Caerfyrddin.
pan chi yn edrych ar fainc Abertawe, chi'n gweld pa mor ifanc yw'r chwaraewyr sy'n dod ymlaen a yn ddibrofiad hefyd. Ie, ond mae'n gyfle da iddyn nhw, tymod, i sicrhau bod nhw'n elwa o munudau mewn, tymod, gystadleuaeth fel hyn i fod yn deg. Be newn nhw gwella gyda profiad? Abertawe yn gorffen ar ail i Caerdydd yn y brif adran. Yn colli i Caerdydd yn Rownd Derfynol Cymru. Mae'n edrych fel petai nhw'n mynd i golli yn Rownd Derfynol Tlws. Dyma Rhian Oakley, coli. Oakley! Coli! Ac Oakley sydd yn gorffen. Ac o'r diwedd, mae Rhian Oakley wedi darganfod cefn y rhwyd. O'n i'n meddwl falle bod yna gam sefyll fanna. Ond mae'r drydedd wedi dod i Gaerdydd. Cefnogwyr yr adar gleision sydd yn dathlu. Rhyddhad i Oakley wedi methu cyfleoedd gwych, ond yn rhwydo'r diwedd. Ond nath neb o Abertawe codi law, ond no. Na, mae Turner... O'n i'n meddwl un peth, Mike yn reiddiol. Ond na, sicr, mae Turner yn carianno, a nath i jyst cadw pen hi tro yma, bach o pwyll, un gyffyrddiad i agor allan y corff, a wedyn, pwer, cadw yn isel a pwer. A mae wedi methu lot o cyfleoedd, so fydd yna'n ryddhad mawr i hi, ond mae'n cymryd y pwysoddi ar Caerdydd yn ymwedig na bod gyda nhw'r gwynt, so fi'n siŵr newn nhw defnyddio hwnna o fantai, so jyst chwarae bach o tiriogaeth mewn ffordd, jyst gorfodi Abertawe mewn i Corneli ei hun a chwarae allan gyda'r gwynt yma'n mynd i bod yn anodd. Mae Michaela Cook ar lawr yn derbyn triniaeth a fe fydd hi'n cael ei heilyddio hefyd. Cook yn chwaraewr addawol iawn ar y lefel yma. Chwaraewr cyflym. A mae hi'n gadael ac ymlaen yn ei lle hi mae Kelly Adams. Oedd wedi treulio 15 tymor gydag Abertawe. Kelly Adams, 32 mlwydd oed. Wedi ennill y tlws gydag Abertawe yn erbyn Caerdydd nôl yn 2021. Hir o'r cefn gan Abertawe. Mynydd i'w ddringo iddyn nhw nawr ar ei holi o 2 gol i 1 a llai na 10 munud yn weddill. Goliau yn yr ail hanner gan Bowen, Cio ac Oakley. Yn mynd i sicrhau'r tlws ac hynny am y tro cynta yn ei hanes. Abertawe yn edrych i orffen yn gryf. Ddi wastod yn mynd i fod yn dalcen caled iddyn nhw. Mae'n welon i'r tîmoedd yn dod allan heb y chwaraewyr allweddol yna. Ond yn sicr, maen nhw wedi gwneud gêm ohoni. A nhw oedd ar y blaen drwy gol monel legal sydd ar y bêl nawr. Abertawe wedi rhedeg allan o stêm heb y chwaraewyr allweddol yna. Chris Church dal i weiddi'r cyfarwyddiadau. Oedd yn is-reolwr dan Colin Staples pan enillodd Abertawe tlws yn 2021. Ond siom fydd iddo fe a'i dîm y prynhawn yma. Dyma Ffion Price, mor ddylanwadol, mor bwysig i'r ffordd mae Caerdydd yn chwarae. Newn ni jyst gweld Caerdydd nawr yn ceisio... Maen nhw'n ceisio chwarae meddiant mwy na gyd nhw beth anyway, ond maen nhw'n jyst yn chwarae'r bêl o gwmpas deni, chwaraewyr Abertawe allan o safle, a jyst rhedeg y cloc lawr mwy na gyd nhw beth. Cic rydd wedi cymryd yn sydyn. Ond Walsh yn carlamu lawr y chwith ac yn edrych i fwydo Oakley ar ei dro'r chwith, ond yn methu cael ei ergyd ar darged tro hwn. Reddiad da eto, a dyna pam. So wedys i fi'n gweld cath o fi'n angytuno mewn ffordd gyda Oakley na'r ar y cae, ond mae hi wedi bod gymaint o fygythiad, mae wedi creu gymaint o cyfleoedd, nid jyst i hi, ond yw chwaraewyr arall. A eto yn gweld hi'n redeg y llinell fyna, o fygythiad mewn tu nôl. Emily Thomas yn dod amdani, ond Meg Bowen mor benderfynol yn ennill y peniad.
Gyda arall i Caerdydd. Fion Price dros y Gyda yn edrych am ei pedwerydd. Dal ar y gwynt ac yn cremanu mewn o'n heibio'r postyn. Oedd yna'n agos, eto jyst yn gweld effaith y gwynt. Ni gofio Fion Price yn gallu taro nhw. Mewn i'r 5 munud ola te. Caerdydd ar y blaen o 2-1. Traffig un ffordd mae wedi bod yn yr ail hanner. Unwaith sgorio nhw'r gôl gyntaf na trwy Meg Bowen. Dyna'r trobwynt y gêm. Dyma Emma Beinon. Beinon yn croesi. Of gwrs yna gam sefyll. Y Rhian Oakley gwyn ar ei gwyneb i nawr. Ond oedd hi'n gyfle da arall. Oedd hi'n gam sefyll fyna, dy fechyn? Fi'n credu oedd hi'n aros i'r lle ma'n i godi, ond nath e ddim. Gallu hi yn sicr heddiw o prynawn ma. Di fod yn cerdded i ffwrdd gyda medal, air, ond gyda'r pêl hefyd, achos mae wedi cael gymaint o gyfleoedd. Ond beth fi'n joio yw'r ffaith, mae'n rhoi hun yn y sefyllfa yna, a'r safle yna eto. Mae hi yn dilyn mewn, fel mae pob blaen o'r da wneud, ni wedi gweld Molly Keogh yn neud yna i cael yr ail gol, i roi Caerdydd ar y flaen. Cath, pwy yw syr yn y gêm tra bod oedi gyda ni yn y chwarae? Wel, fi'n credu, ti'n bod, gêm o 2 hanner, ond mae'r unigolyn yma i fi wedi newid y gêm i Caerdydd. So Megan Bowen fi'n credu sydd wedi dod ar y cae fel eilydd, ond mae wedi bod mor ddylanwadol, yn amddiffynol, yn gryf, digon o angerdd i ennill peniadau wrth creu amddiffyn i ymosod. Cytuno Gwenan Harris? Ydw, ie. Dywisiad da Cath, da iawn. O'n i jyst yn meddwl oedd angen rhywbeth ar Caerdydd yn yr ail hanner, a hi sydd wedi dod ar eiliad o ysbrydoliaeth yna. Yn amlwg mae yna chwaraewyr arall. Fi yn teimlo bod Jess Williams Abertawe yn heiddi canmoliaeth. Mae hi wedi bod yn gampus heddiw. Ond Meg Bowen hefyd wedi helpu jyst lleihau falle'r effaith mae Emily Thomas wedi cael lawr yr asgell dde. A profiad hi hefyd, mae ond yn ifanc, ond mae'n dod ar presenoldeb o'r profiad yna o chwarae gyda Cymru 2019 i'r cae. Sicr y profiad yna fod wedi bod bant gyda tîm rhyngwladol wedi helpu dyma Rhian Oakley. Oakley heibio i gwrthwynebydd, tynnu ni nôl! Ac mae yna bedwaredd gol ac Eliza Colley sydd wedi cael hi. Eliza Colley yn ennill yr esgyd air yn y brif adran, ond heddi yn selio'r fuddugoliaeth i'r adar gleision. Mae'r tair yn troi yn beder, mae'n greulon ar Abertawe, ond Caerdydd sydd yn dathlu. Caerdydd 4, Abertawe 1. Ie, dyna'r union beth oedd Abertawe ddim really eisiau, ond tymod, i fod yn deg, fi'n credu mae bach o blinder wedi dod nawr. Rhi Oakley just yn redig heibio Steph Turner mor hawdd ac yn creu y sefyllfa yna. Tymod, gol hawdd yn y diwedd, ond fi'n credu bod Abertawe o bosib just wedi falle colli bach o hyder nawr ac eisiau'r cloc i gyrraedd 90 munud. Ie, chwarae teg i fod yn deg fyna i Eliza Colley. Mae hi braidd i bod yn y gêm o beth ni wedi arfer. Dyma ni chwaraewr alle fod wedi sgorio hat-trick. Mae wedi sgorio 1, ond Rhian Oakley yn gadael. Ie, mae Oakley di gadael llwyth allan ar y cae, ond mae hefyd yn cerdded off, wedi sgorio 1, a wedi creu 1 hefyd fyna, fel ni gweld i Colley. A beth o'n i'n sôn o blaen gyda Colley yw, mae wedi bod mor dawel, ond mae wedi bod yn y sefyllfaoedd gywir ar yr adeg gywir. Fyna ni gweld, jyst yr ymynedd i cadw fynd, cadw ffydd mewn hi ei hun i fod yn y sefyllfa gywir, achos neiff chwaraewyr hi ffeindio hi pryd mae angen. A na beth ni gweld, a mae'n gorffen, ond mae'n heiddiannol cael gol bach arall. Eliza Colley yn y fan ar lle. Dwi'n wedi cael y prynawn mwyaf llwyddiannus, ond i hergyd hi nath arwain at y gol gan Molly Keogh, a hi oedd ar gael fyna i orffen y croesiad gan Rhian Oakley. Ac ymlaen yn lle Rhian Oakley mae Olivia Basham, chwaraewr ifanc arall 19 oed. Sgorio yn ebyn Wrexham wythnos diwetha wedi dod ymlaen fel eilydd. Na, fi'n meddwl mae wedi bod yn
gêm derfynol cystadleuol iawn. Fi'n gwybod mae'r sgôr falle ddim yn edrych fel bod e'n adlewyrchu hynna. Yn ar y cyfan, am 70 munud, oedd neb yn gwybod pa ffordd oedd ddim yn ei mynd, os fi'n onest. Ail hanner, mae Caerdydd yn bendant i bod ar frig. Ond mae wedi bod yn gêm dda i ddangos safon y gyngrair a datblygiad fi'n teimlo. Yn wedig y gol gyntaf yna. Fydd pobl yn dangos y gol yma am flynyddoedd. Yn sicr, gol monolegal yn cychwyn pethau i Abertawe ac yn rhoi gobeith iddyn nhw, ond fel wedys ti Gwenan, traffig un ffordd wedi bod yn yr ail hanner a mae'n mynd i fod yn gic rydd hwyr yn y gêm i'r adar gleision, y drosedd gan Eli Lake, rwystredigaeth gan Lake fanna. Fi'n credu just blinder fe, rwystredigaeth fel wedys ti, mae'r merched yma wedi rhoi pob dim prynawn yma a fi'n siŵr bod nhw'n siomedig, bod nhw wedi ildio siwr yn y goliau, tair gol o fewn amser gyfyn iawn, ond dim ond un person sy'n gallu ennill ac yn anffodus yr adar gleision sydd yn mynd i codi'r dlws prynawn yma. At y postyn pella, ond yn rhy bell gan Ffion Price y tro hwnnw. A Rhian Oakley, wel, pan fethodd i'r dau gyfle gwych yna yn yr hanner cyntaf, chi'n dechrau meddwl a o'n nhw'n mynd i dalu'r pris, ond na yn wir, Caerdydd yn brwydro nôl, a Rhian Oakley yn sgorio'r drydedd. A maen nhw dal ar ferddiant, yn dominyddu pethau erbyn hyn, wrth i ni fi mewn i amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau, ond dyma cyfle fan hyn i Pinder i Abertawe. Os na gol gysur iddyn nhw, sodliad hyfryd i lwybr monolegal ar draws mae power yn dod, mae'r bêl yn tasgu allan. A fydd hi'n dafliad i Abertawe. Meg Bowen fanna jyst yn dangos, digon o bwysau, sodliad bach dechrau. Ond yn anffodus, dyw e ddim yn creu unrhyw cyfle i Abertawe. Beinon allan at Ffion Price. Watkins, sydd wedi bod mor ddylanwadol yn nghanol ca. Bêl yn cael ei chwarae tu fewn at Ffion Price. Price yn edrych i groesi at y postyn pella. Ni wedi chwarae 2 o'r 5 sydd wedi cael ei ychwanegu. Grydd wedi dyfarnu a hynny o blaid Abertawe yn hwyr yn y gêm. Wrth i ti fyfyrio ar y gêm hon, gêm a Rownd Derfynol a gêm dda hefyd. Abertawe, chwarae te, wnaeth i roi clod iddyn nhw, gan ystyried pwy sy'n mas o'r tîm yma, y gêm yn wedi roi, y pwysau mae wedi roi ar Caerdydd heddiw, clod iddyn nhw. A fi'n teimlo dros dyn nhw, achos mae'r merched yna sydd ar gollt, mor ddylanwadol, ond mae nhw ymladd am y Cris, mae nhw gweithio'n galed fel tîm, am dros 70 o funudau, oedd y gêm yn eitha hafal, ond yn anffodus, mae Caerdydd jyst wedi bod yn amyneddgar ac yn dechnegol fi'n credu, dyna'r gwahaniaeth. A dyma Lisa Owen yn torri'n glir. Owen, Eliza Colley ar gael, dyma Colley! A mae Colley yn rhwydo'r bumed, a mae hwn yn greulon fyth ar Abertawe yn y funudau ola. Caerdydd 5, Abertawe 1, 2 nawr i'r brif sgorwraig Eliza Colley, ond y gwaith caib a rhaw gan Lisa Owen lawr y dde. Just gormod o waglen y gwe. Oedd siap am ddiffynol Abertawe yn anffodus wedi cael ei holli, a y gwir yw, yn dechnegol, oedd Eliza Colley wedi wneud i hynny edrych yn hawdd iawn. Lisa Owen yn creu, ac Eliza Colley just yn tyrannu'r bêl. Mae'n gwybod yn union ble mae'r gol, ond golwg blinedig fi'n credu gan amddiffynwyr Abertawe nawr. A dyna'r dathliad ar yr ochrau. Ian Derbyshire yn gwybod bod yr ail dlws nawr yn saff a bod y treble dal yn bosibl. Maen nhw'n mynd i godi'r tlws am y tro cyntaf yn eu hanes nhw. Nes ymlaen heno. A maen nhw dal yn ymosod, a mae'r bêl gan Colley sy'n edrych am hat-trick erbyn hyn. I ni yn y funud ola sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm. Gêm a ddechreuodd mor dda i Abertawe. Power. Emma Beinon.
trod ar y bel. Bydd hi wrth i bodd. Wedi methu cael cytundeb gydag Abertawe. Yn cael ei throi lawr. Hi sy'n mynd i fod yn chwerthin heno. Wedi ennill y bencampwriaeth a nawr yn mynd i godi'r tlws. Siobhan Walsh ar draws. Hi yn gapten. Chwiban ola, Richard Wright o'r Prynhawn. Y fuddugoliaeth at Tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. I dîm pêl-droed menywod Caerdydd. 2 gôl i Eliza Colley. Ond yn ffrwydro nôl wedi bod un ar ei hôl i. Oherwydd oedd gôl wych monolegal yn gynnar yn y gêm wedi rhoi'r mantais i'r elyrch a hynny ar yr hanner, ond traffig un ffordd mae wedi bod yn yr ail hanner a goliau gan Megan Bowen seren y gêm i ffenian hi yn dod â sgôr yn gyfartal ac yna goliau pellach yn Molly Keogh, Rhian Oakley a'r 2 gan Colley yn sicrhau'r fuddugoliaeth yn greulon ar Abertawe. Ond y sgôr terfynol, y Tlws i Gaerdydd, Caerdydd 5, Abertawe 1. Y lawr yn i at Sioned. Rhian, Molly, huge congratulations. Rhian, I'll come to you first. This cup, it's always been the one that's got away for Cardiff City. How good does it feel to finally get your hands on it? Oh, it feels amazing. You know, we've worked so hard for the past 2 weeks after the league's finished to prepare for this game. You know, we didn't have the great first half, but we knew in half-time, we knew what we needed to do coming out in the second half and got 5 goals. So it's just exactly what we needed to do to win the cup. Yeah, Molly, I'm desperate to know what was said at half-time, because it was the classic game of 2 halves. Cardiff, you were a different beast in that second half. Well, at half-time, we knew obviously we didn't have a great first half, and we knew that we had to pick it up and play how we know we can play, so that's what we did in the second half. How difficult were the conditions out here today, Rhian? It seemed to have a big impact on this final. Yeah, I feel like the wind didn't help us first half, but we knew what we needed to do to adjust that, and then second half when we come out, we used the advantage of the wind in the second half, so it definitely helped us to get the win. Both of you got on the score sheet, and Molly, as soon as those goals started to go in, the confidence, it just grew and grew, didn't it? Yeah, it was great to obviously score the second goal. We got 1 and 1 assist. Yeah, it's really good to obviously score 5 goals as a team and different goal scorers. Molly, it's your first season with Cardiff. You've won the league. You've got a cup. A Welsh Cup potentially as well to come. That wouldn't be too bad for your first season. Yeah, it'd be great to win the treble in my first season with Cardiff. Yeah, we just have to work the next 3 weeks and hopefully we win the next cup game. The double's done, the treble is on. Girls, huge congratulations. Go and enjoy the celebrations. Yn dawnsio yng nghanol y cae a ffamlau ar ôl y fuddugoliaeth yna Gwennon Harris sy'n gyda fi. O'n i'n holi cwestiynau amdanyn nhw ar yr egwyl yn gweld sut bydden nhw'n mateb. Wel, mewn steil oedd yr ateb i hynny. Ie, a dangos cymeriad hefyd bys ni'n gweud. O'n nhw'n siomedig iawn gyda'r perfformiad yn y hanner gyntaf. Eto'r gwynt fel ni'n sôn am ddim falle di helpu. Ond jyst yr gweddau sylfaenol o'r gêm, ennill y pêl gyntaf, ennill yr ail pêl. Wnaethon nhw hwnna'n sicr yn yr ail hanner a cymryd y cyfleoedd pan deithon nhw. Ti'n mae'n greulon i Abertawe, ond mae'n gêm greulon ar y degau, achos maen nhw wedi cyfrannu yn enfawr at y gêm a pnawn yma. Ie, a bys ni'n gweud bod y sgôr ddim yn adlewyrchu'r perfformiad am 70 munud oedd y gêm mor agos yn cystadleuol. Hanner gyntaf, nath nhw'n rili cael mewn gwir
A dyma ni wrthyn ni weld y swyddogion yn camu i dderbyn I medalau nhw, y tîmau fydd yn dilyn. Wel, ymddiheuriadau, mae problemau. Fi'n deall bod chi ddim wedi bod yn clywed ni'n mynd i'r diwetha. Ni wedi cael tipyn o sgwrs fi a Gwenna, ni wedi bod yn mwynhau. Wrth ni weld hwn yn gyflym, ni wedi bod yn cael problemau technegol, ond ni jyst yn sôn, sydd wedi clywed ni. Am yr achlysur, mae wedi bod yn dipyn o achlysur dros 1000 yn gwylio, mae hwnna'n gret Gwennan. Ydy, campus, so mae'n mor hyfryd i gweld datblygiad y gêm a datblygiad y gyngrau domestic yma. Mae'n hyfryd bod pobl o pobl ifanc i'r henoed yn gallu dod allan i cefnogi. Lot o bobl ifanc ma, lot o ferched ifanc ma hefyd. A bechgyn ifanc, mae jyst yn teimlo'n bositif iawn. Ie, na'r peth, nid jyst merched sy'n mynd, mae bechgyn hefyd, mae dynion hefyd, a mae fe'n hyfryd i gweld y datblygiad a'r ffaith bod y gêm yma mor wyladwy. Ond mae'n agos iddyn nhw hefyd, sy'n angen nhw teithio'n bell i gweld modelau rôl nhw yn syrenu ac yn sgorio goliau fel wnaethon ni gweld heddiw. Ie, mae hwnna werth nodi hefyd, gan i wylio nhw yn hwyrach hefyd, goliau gwych fan hyn, ond achlysur gwych i Caerdydd. Nôl â ni felly ar gyfer y seremoni, newn ni nôl at Ifan y Maic. Diolch yn fawr, Dylan, wrth i ni weld Caerdydd, y merched yn dod lan i dderbyn i medalau. Caerdydd yn ennill tlws yr Adran Genero am y tro cyntaf yn ei hanes 2023-24 wedi cyrraedd y Rownd Derfynol 2 gwaith cyn heddiw a colli ar bob achlysur ac yn cadw'r treble yn fyw, Cath. Ie, tymod, mae'n achlysur na gwe i bawb i gofio. Fi'n credu pan ych chi'n tyfu lan a pan ych chi'n chwarae gemau fel hyn, dyma'r achlysuron a'r gemau chi'n cofio. A mae rai dweud pnaw, mae Caerdydd yn llawn heiddi gipio'r cwpan yma ac wrth gwrs mae'r dathlu bron ar y ffordd. A Gail Powell, y cynghorydd o Gymdeithas Bêl-droed Cymru, ac Annalise Lewis hefyd yn gynghorydd sy'n cyflwyno'r medalau. Mae yna 28 o gynghorwyr gyda'r Gymdeithas, 4 ohonyn nhw'n fenywod. A dyma Siobhan Walsh yn derbyn tlws yr Adran Genero. A Caerdydd sy'n codi'r tlws am y tro cyntaf yn ei hanes. Nhw yw pencampwyr 2023-24 yn curo Abertawe o 5 gol i 1 yn cadw i breuddwyd o gyflawni'r treble yn fyw. Wedi ennill y bencampwriaeth yn barod, nawr yn codi'r tlws. Bydd y meddyliau nhw'n troi at Rownd Derfynol Cwpan Cymru a ddydd Sul Mai y 5 pan byddwn nhw'n herio Wrexham a Rodney Parade. Ond heddiw, cyfnod i ddathlu yw i dîm Ian Derbyshire a'r merched. Mae'n olygfa gyfarwydd o ran Caerdydd. Mae'r champagne yn llifo, bach gormod, dwi'n credu. Bwced o champagne, wel pam lai. Golygfeydd gwych, gyda ni weld y rheolwr Ian Derbyshire, gewn ni gyfweliad gyda fe yn y man nawr. Ond ie, golygfeydd gwych. Mae'n ti'n sôn yn gynharach fan, mae'n bwysig mwynhau eiliadau fel hyn, achos fi'n gwybod ni'n edrych mlaen at Cwpan Cymru, ond maen nhw wedi cyflawni rhywbeth ni erioed i wneud o'r blaen fan hyn, pnawn yma. Yn union. A fel chwaraewr, ti byth yn gwybod pryd mae'ch gêm olaf, i fod yn hollol onest. I'r clwb neu jyst yn gyffredinol, so mae'n bwysig i mwynhau'r adegau. Mae lot o rai falle negyddol yn dod nes o tymor, so mwynhau'r rai positif sydd yn. Yr haul yn gwenu ar y cwpan, draw ni at Sioned i gael mwy o ymateb. Ian, it's a familiar sight. Cardiff City lifting another trophy. The champagne is flowing. Oh my God! The champagne is flowing. The water's flowing, Ian. Ian, huge congratulations. How are you feeling right now? Very proud. We had to dig really deep there. I thought first half we were a bit off it. The intensity wasn't there. We weren't great in possession. So we said to them at half time, it's on us. And we knew that if we performed to our best ability, we could win the game. And to go out there and score 5 goals second half is unbelievable. And the girls can be so proud of themselves. It was effectively your game to lose, wasn't it? How proud are you of the character that your girls showed out there today? Oh, very proud, very proud. I thought they were fantastic. You could see from the first kick of the second half how good they were going to be. I've got to credit the staff as well. I think
some of the substitutions and some of the decisions we made as a group helped us in that second half, and that's a credit to the staff as well. So we're proud. We're going to celebrate today, but we know we've got something to look forward to in 3 weeks' time now. Yeah, Meg Bowen was the super sub that got the equaliser, and then I've got to say the confidence in the team just grew and grew, and the goals, well, they came flowing, didn't they? Well, that's the second time in 2 games we played her. I subbed Meg on and she scored straight away. So hopefully, if that keeps happening, she'll be on the bench for a little bit more. So no, she was unreal. She's been on camp, so she had a great camp, and she's come back in, and we thought, can we get 45? She played unbelievable in that second half, and she'd be so proud of herself. Well, speaking of the devil, Ian, I'm going to let you go. Meg, llongyfarchiadau enfawr. Siwr wyt ti'n teimlo am frynhawn I Gaerdydd? No, fi'n credu ni wedi colli'r tlws yma couple o flynyddoedd ar y bounce na. Jyst yn hapus I ennill y cwpan yn y diwedd. Fi'n credu dechrau ni yn araf, hanner cyntaf, ond ni cael tym bach o bol cyn hanner amser, ond weithio ni angen hwnna. A mae pawb yn y tîm jyst yn hapus nawr I ennill y tlws a perfformio'r ail hanner yn dangos pa fath o tîm ydyn ni. O'n I jyst yn gweithio dy reol o'r tî o the super sub, a dy gol di, Meg, hwnna nath newid popeth yn y gêm. Na, fi eisiau cymryd gormod o credit, ond mae perfformio'r tîm sy'n ni wedi ymateb i'r ail hanner yn anhygoel. Dyna beth ni angen o'n i angen dechrau ffilm nesaf yn erbyn Wrexham yn rhan ffordd gorffennu ni'r ffenol yma. Jyst I tîm bersonol hefyd, fi'n gwybod o ti bant gyda tîm Dan 19 Cymru wythnos diwetha hefyd, I gael y profiad yna, I godi'r tlws yma heddi hefyd. Ti'n joio byw ar hyn o bryd? Ie, fi'n credu byddai'n ddau mynd I ffwrdd wythnos diwethaf gyda'r Cymru. Ond I dod nôl i'r tîm yma, i'r clwb yma, mae pawb yn edrych ar ôl ei gilydd, mae pawb gyda'i gilydd, mae pawb wastad yn perfformio really, a falle ddim heddiw ond yna ail hanner, dyna tîm ydyn ni, a ni'n edrych ymlaen ar y ffeil nesaf. Mae llongyfarchiadau enfawr, Caerdydd athlete y gweddill y tîm. A bant o hi, mor syml a hynny, y dwbl wedi wneud. Mae yna un gwpan fach arall I ddod. 2 wythnos I heddi, Roddy Praed, Caerdydd yn cwrdd â Wrexham. O ran y llwyddiant, mae wedi cael 1 mynd am y trefod. Mae'n sy'n wych gweld rhywun fel Megan Bowen fyna, sy'n gyda Cymru hefyd. Dyna ni eisiau gweld o'r gyngor yma, yn amlwg, mwy o hynny. A ni'n gweld llwyth o hynna hefyd. Ni'n gweld lot o'r chwaraewyr ifanc yn camu lan i'r gyngor yma o'r carfannau ieuenctid. A mae wedi bod yn llwyddiannus iawn. Y gobaith yw fydd e'n parhau I fod fel hynna. A fydd fwy o chwaraewyr wedyn, a pwy oed falle cwbl o chwaraewyr yn camu mewn i'r tîm gyntaf yn y dyfodol. Ie, a just yn ola, unrhyw mynd I godi cwpan arall cyn diwedd y tymor Caerdydd. Lycan ni gweld yn gêm cysadleuol, ond fi'n credu maen nhw'n sicr i'w ffefrynnau. Ie, mae'n teimlo felly. Gwyron, diolch yn fawr iawn am y cwmni. Diolch am eich cwmni chi hefyd. A dyna ni, Caerdydd di codi cwpan arall. Maen nhw'n hen gyfarwydd a gwneud hynny. Golygfeydd gwych ar ran tîm y brif ddinas. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Y bencampwriaeth yn y bag. Nawr y cwpan yma. Un fach ar ôl. Welwn I chi cyn hwyr. Tara.